hommikust. On väga hea meel, et on olnud siiski huvilisi, kes tulevad kaasa rääkima ja mõtlema, et mitmel teemal. Meil on siis täna sellised märksõnad nagu välispäritolu õpilane, meil on märksõnaks keelekümblus, meil on märksõnaks digimaailm, digikeel. Ja mina olen Natalia Mjalitsina ja mina töötan Innoves ja sellest aastast siis kannab meie suurepärane keskus nime Õppekava ja metoodika keskus. Ja kuni selle aasta veebruarini juhtisin tegelikult keelekümbluskeskust, et sellepärast on ka minu siin kohalolek õigustatud. Ja mina ei tule siia üksi, sest saal on nii suur ja kardan ka ja sellepärast on kaasas ka Kai. Räägi Kai, kes sa oled? Mina olen Kai Villi, töötan samas asutuses, samas üksuses ja olen selles üksuses nõunik keelekümblusega seotud eelmise sajandi lõpust ja keelekümblus on üks meie märksõnu. Aga miks ma palusin, et te istuksite esimesse ritta, kes nüüd õpetaja Tammiku rehabiliteerimisest on osa saanud, see teab ka, et õpetaja ei vehkle 45 minutit üksinda, vaid ta annab õpilastele ka osa. Nii et see 2 tundi ei kavatse meie siin ees üksinda olla, vaid me tahaksime teid kaasata ja teil on palju lihtsam esimesest reast tulla ja omavahel rääkida ka, nii et kes nüüd ikkagi otsustab, et tal on lihtsam, palun. Esimene rida ootab. Või vähemalt tulge ette poole natukse. Sinna taha tegelikult üldse ei näe, et projektorid paistavad silma täitsa. Ees on vähemalt kontakt olemas. Ja eile ka kõik esinejad kurtsid, et ei näe, kellega on tegemist. Meie tahaksime ikka väga näha, kellega on tegemist. Esimest rida me juba eristame. No nii. Ei ole me tõhusad. Aga et siis tõesti lähme siis vaatame, mis selle välispäritolu õpilasega digimaailmas peale hakata ja kas digimaailm toetab, takistab ja mis siis üldse edasi meie elus saama hakkab. Kus tuli nagu see mõte, ma saan aru siia mind kutsuda meid, oli üks artikkel õpetajate lehes, mis ilmus minu teada eelmise aasta lõpus, kui käidi meil Innoves võtmas intervjuud, et mida siis hakata peale, kui sul klassis on mõni laps, kelle kodukeel ei ole õppekeel, et ja mida peaks siis just nagu selle lapse jaoks spetsiaalselt tegema, siis tegelikult me jõudsime ka selle artikli jooksul või intervju jooksul ikkagi sellisele järelduse ja kindlale veendumusele, et tegelikult ei ole just selle ühe lapse jaoks midagi eraldi vaja teha, et pigem tuleb mõelda, mida kogu klassiga teistmoodi teha, et siis kõik oleks haaratud. Ja sellepärast oli selline kutse ja siis vaadata, et ka siis, et kuidas see digimaailm saaks toetada selliseid protsesse. Nüüd vaatame, kuidas ma ise selle digimaailmaga hakkama saan ja ka õnneks ma ei ole klassi ees üksi nagu õpetajad, et ma liigutan noolt ja nüüd ta liigubki. Vaata kui tore. Et mul on siin abilisi vähemalt, kui midagi peaks juhtuma. Et siis sai välja lubatud tõesti, et me vaatame, et meil juba on tegelikult haridussüsteemis väga palju lapsi, kes õpivad kodukeelest erinevas õppekeeles. Ja ikka seisab kogu aeg see küsimus on meil ees, et kuidas neid õpetada, kuidas neid toetada. Ja on ka ju praegu ajalehes igal pool diskussioonid, et kuidas ikkagi neid lapsi, kes meil hakkavad nüüd järsku kuskilt tulema, et kuidas siis neid, mis meetodiga või kuidas neid õpetada, kas tuleb välja jälle midagi uut mõelda, siis ongi tegelikult on minu isiklik veendumus on see, et keelekümblus on olnud Eestis juba klassidena või praktikas juba alates aastast 2000 ja on tegelikult ennast tõestanud. Ja on tõestanud ka just seda, et eesti keel on väärt seda, ja on ka ja tõesti, ta on väärt seda, et eesti keelt saab õpetada eesti keele kaudu ilma vahekeeleta. Et, ja selleks, seda on nüüd keelekümblus küll tõesti juba teinud siis alates aastast 2000. Nüüd, kas ta on sobiv kõigile? Kas need loodud materjalid sobivad kõigile? Ja vaatame ka seda, et tõesti laps, kes tuleb meile ja sisene meie haridussüsteemi, kellel on õigus saada osa absoluutselt kõikidest samadest tugimeetmetest, kõikidest nendest asjadest, mida meil haridussüsteem lastele pakub, et siis ta ju tegelikult sujuvalt siseneb ka kohe digimaailma. Ja arutame siin teiega tõesti, et mis on need asjad, mis siis võiksid last toetada, mitte takistada õppimisel. Nii.
aga meil on siis juba Wittgenstein on väga ilusti öelnud, et minu keele piirid osutavad minu maailma piiridele ja olgu see, et siis kas su emakeele piirid, üldse su võõrkeele oskuste piirid, aga ega see digi on ka, ega ta muud ei ole kui üks digikeel tegelikult ja üks väike näide lihtsalt hommikusse. Nii, ei läinud niimoodi. Привет. Привет. Касает пейд этот? Я, Пяра Муреца. Почему вы говорите по-эстонски? Это секрет. Куху запанить из этого? Курит или каппи? Кас ты есть арот это лея сад? Эга ялградас, его водял, мах. Миша, тебе подарит на день рождения велосипед. Ну что еще? Что у вас здесь случилось? Ну я хотел iPad. Ja, iga lapsevanema küsimus, et kas tasub oma lastele keeli õpetada või mitte. Ja nüüd vaatamegi, et mis siis võiks olla erinevates keeltes, et mis siin on see mõista, mis on kirjas. Näiteks, käelikeeles on ta selline. On kellelgi mingi taimu, mis see võiks olla? Hawaii keeles niimoodi. Nii, Islandi keeles kutsutakse seda niimoodi. Ma ei riski hakata hääldama praegu. See kodutöö ei siin tegemata täiesti. Kasahi keeles võt seda ma hääldas, on sandõkk. Oles seal käinud, ma tean. Sandõkk. Eks ta mingi kotlist on. Jaa, sundukk, eks ju. Nii, aga nüüd lähme juba lähemale prantsuse keeles. Ja kus see mõte üldse tuli seda teha, on vene keel, mis siin täna juba kõlas. Mis see võiks olla? No, tämän eesti inglise läti keeles on siis digi, eks ju, digitaalne, aga vaadake, et on olemas keeli, kes pole olnud laisad ja ei ole kohe automaatselt üle võtnud seda sõna. Nii et tõesti, minu keelepiirid osutuvad minu maailmapiiridele. Nii et meil on olemas sellised eeskujulike maid, kes on selle sõna endale ära võtnud. Nii et isegi rahvusvaheliste sõnadega ikkagi minu keeleoskus osutab minu maailmapiiridele. Ja kui ma täna rääksin teile sellest, et meil on juba haridussüsteemis sees välispäritolu õpilased, siis kellest me räägime, kui me räägime välispäritolu õpilastest Eesti haridussüsteemis? Me räägime õppekeelest erineva kodukeelega õpilastest. Kes nad siis on? Meil on tegelikult praegu Eestis kuskil ligi 20 ainult pagulastaustaga last, kes on meil haridussüsteemis sees. Et väga visa on kadumas aru saama, aga ma ikkagi loodan, et ta sinna pole liigub, et meil see sõna pagulane või see staatus käib rahvulgas kaasas nagu nahavärviga nagu rohkem seotud, siis tegelikult see niimoodi nii ei ole, et meil on päris palju lapsi, kes on siis Ukraina taustaga ja nahavärviga pole siin mingit pismist, aga jah, et neid on ainult 20, et ei ole sellist hüsteeriatega massi meil nüüd laste puhul. Küll aga meil on kuskil 400 uus sisserändajat. Ja see on nagu selline stabiilne arv, et ühed lapsed tulevad, teised lähevad ja tagasi pöörduvad ka siin hulgas. Ja enamus neist õpib meil Eesti õppekeelega koolis. See on riigi poliitika, riigi tahtmine. Nii et kui meie täna ka räägime välispäritolu õpilast, siis me räägime sellest 20, kes meil on ja sellest 400. Sest tegelikult me võib-olla meie kõige suurem väljakutse, mis Eestis on ikkagi see, et ehise järgi sai eelmisel aastal meil toetust ainult 500 last, kes on, no nüüd on meil vene kodukeelega tegelikult, aga õpib Eesti üldhariduskoolis, aga selle arvu võib julgelt korrutada 10, kui isegi mitte 20. Ja see on nagu see küsimus, millega tuleks ka rohkem tegeleda, et kuidas siis nende lastega, kuidas nende laste toetamisega on meil.
Ja põhimõtteliselt Statistikaameti järgi on meil kuskil 14% lastest Eesti õppekeelega koolis sellised, kelle emakeel ei ole eesti keel, aga nad õpivad Eesti õppekeelega koolis. Nii. Ja nüüd ongi siis küsimus selliste laste pool. Kas see keel on sild või on ta barjäär? Mis aga ei arvad? Mina arvan, et on barjäär. Aga mida teie arvate? Need, kes nüüd hiljem tulid ja tahapoole jäid, me tahaksime, et te oma vahel räägiksite, aga kas te kutsuksite endale kellegi naabriks? Ta on nii üksinda, palun tulge ülevalt siia alla poole. Ja palun teistel juba alustada arutelu sellest, mida toob kaasa see, kui me mõtleme, et keel on sild, mida toob kaasa see, kui me mõtleme, et keel on barjäär. Ma palun teid istuda ümber, et te saaksite seal rääkida. Kuressaare näited on võib-olla väga huvitavad ka või... Nii, aga teie jäite nüüd siia lahku Mari-Liisi juurde. Et igal ühel on nüüd keegi, kellega rääkida ja kui tekib kohe mõtteid, siis ma usun, et mikrofonid on ka valmis. No, mehed alustavad julgustavalt. Kumb? Kui keel on sild, siis ta võimaldaja, kui ta on barjäär, siis ta on No, kuidas on sul näiteid selle kohta, kuidas ta on võimaldanud? Ta võimaldab suhelda, ta võimaldab hakkama saada, ta võimaldab elus edasi minna. Eile olid siin miimid ja kuidagi alguses ei saadud kuidagi üle, kas... See on ka keel. Kas, siis oli nagu barjäär. Kuidas kellelegi, kuidas keegi seda võtab? Sa oled avatud meenega või mitte? Õpid või ei õpi, oskad seda lugeda või oska seda lugeda? Nii, kas te olete nõus, mis mehed oma sõna? Enam vähem. Optimistliku inimesena tahaksin öelda, et ikka sild rohkem. Nii, aga siin pool, kuidas koolis tavaliselt vaadatakse seda? Kuidas Kuressaares vaadatakse? No ma arvan, et see vist oleneb igast ühest endast, et kes seda kuidas võtab. Et kui õpilane, kes on teistkeelne, võtab seda sillana, siis see sild ongi ja kui on tal hirm ja mure selle ees, et äkki ta ei saa, siis ta pigem võtabki seda barjäärina. Et ma arvan, et see nagu on selles kinni, et kuidas see... kõneleja ise ennast tunneb ja teistpidi siis muidugi natuke võib-olla sellest ka, et mis moodi see kontekst või see seltskond, kus ta satub nii-öelda kümblema siis, et mis moodi seal nagu seda võetakse, aga et mulle tundub küll, et tänapäeva noored võtavad seda ikka enne kõike sillane, et võib-olla, kes võtab veel barjäärina, on pigem see vanem põlvkond, kes noh nagu ei taha harjuda võib-olla. Aga ei, üldiselt tundub sild. Seda küll, et ma julgen nagu seda väita kogemuste põhjal, et see täpselt nii ongi tegelikult, et kas ma võtan seda ja näen. Kui mul puudub motivatsioon, siis ma ka ei hakka ei kümnega õppima. Ja väga tihti või on ka neid noori inimesi teise keelega või teisest rahvusest, kes tulevad riiki, eks ju, mitte omal vabal tahtel mingite teiste mõjulite tõttu. On see eks vanemate töö või on siis ka see täna poliitiline situatsioon. Ja see, et võib tal puududa motivatsioon tegelikult selles keeleruumis seda keelt õppida. Loodus, et ta on siin ajutiselt ja ta, no, tema jaoks ongi see ühel hetkel ka barjäär. Ta teadlikult tegelikult tegutseb selle vastu. Kui nüüd jätame tema seisukoha kõrvale, võtame meie seisukoha, kes me kohtame, nii nagu oli see digisõna erinevates keeltes. Kas te tundsite silda või barjääri? Kui aru ei saa, mina tunnen ikka barjääri. Et selles mõttes, et käisin just varastatagas Jaapanis
ja siis istud ja vaatad neid krõnkse ja tunned, et sa oled väga halvasti tunned ennast, sa ei leia, tea isegi kus vasak või paremale või lõhi lõuna või no, sa ei saa aru enam mitte midagi. Ja sa tunned ennast väga halvasti. Ja ma saan aru täiesti nüüd, et lapsed tunnevad, kes siis tulevad meie ühiskondest, eesti keel on üsna keeruline ja ei saa aru. Aga samas tagasi tuled, siis mõtled, et aga ehitaks siis silla, et tahad ise neid keeli õppida ja tahad teisi rahvaid tundma õppida ja siis mõtledki, et millised keeled on siis mõistlik õppida, et kas on hispaania keel Eestis või ei ole, ei saa inglise keelega, ei saa igal pool hakkama, eks ole. Ehk siis inimesed endast olema, et mida ta teeb, et kas ta jääbki sinna barjääri taha või ta siis hakkab ehitama. Mina olen ehitaja isiklikult. Ja barjääri võib ka maha lõhkuda. Jah, aga no, nad ei tule kõik meie juurde. Ja parem on ehitada, aga mis on siis see, mis võiks ehitamisel aidata? Teie koolis on ka muukeelseid pagulasi, teil küll ei ole, aga mis aitab silda luua? Meeskonna tööõpetajate vahel kindlasti. Õpilaste siis nii-öelda huvidest lähtumine. Aga kust sa tead, mis nende huvid on? No, meil on nad räägivad araabia keelt näiteks. No meil nad ikka räägivad vene keelt, aga no vene keeles me tunnis ju ei räägi, et me räägime piltide keeles. Et kui pakud ette 4-5 varianti, siis ta ikkagist valib sealt ühe pildi välja, õpib selle sõna ära, mis seal pildi kõrval on ja siis saab, sealt saab hakata minema. Ma julgen siia veel lisada, mis on toeks, on õpetajate ettevalmistus. Et meie õpetajakoolitus siiski pakub sellist varianti, et õpetaja saab ka muukeelse lapsele eesti keele õpetamise oskuse. Et nende olemasolu kollektiivis on ka ikka väga oluline. Kas on veel mõni keel, mis võiks aidata? Algklassides lastele on ükskõik, nad ei karda veel. Nendele ei ole barjääri. Võib-olla viiendast alates juba nendele raskem, kui no, ei saa suhelda, ei saa vastada. Aga algklassid ei karda. Silmad rõimsad ja nad ootavad, kuidas me proovime, kuidas me õpetame ja tahavad veel. Ja meist no, sõltub, kuidas läheb. Mis metoodikat me kasutame ja selline vastus. Et kui me oleme käinud rahvusvahelises konverentsidel, kus on ikka täitsa rahvaste paabel koos, siis alati on mõeldud, et issand, et kuidas meie lapsed nüüd hakkama saavad. Ja seal on olnud ka puudete inimesed, kurtummad ja seda moodi. Ja siis nagu juhendajad ei saa hakkama, et nemad proovivad ingliskeeles. Lapsed panevad enda tehnika ette, võtavad seal mingi appi ja lasevad selle kaudu tõlkida. Ja kõige populaarsemad saavadki olema just need kurtumad poisid, sest nemad rääksid kõigiga. Vaat siuke tehnika näiteks saab appi. Ja ma pean ütlema, et kõik need, kes rääkisid ja enam-vähem ka need, kes kuulasid, naeratasid, on ka tunnete keel, sest kui tekib usaldus, siis tuleb appi igasuguseid keeli ja ilmselt on vaja ka kannatust, et jõuda esiteks usalduseni, teiseks nende ühiste asjadeni, kus tuleb välja ka huvi. Ja kui ma seda pilti vaatan, siis ma ka ikkagi loodan, et siin ehitakse silda, mitte barjääri, keset jõge. Ja teid kuulates ka, et oli väga hea meel tõdeda seda, et me tegelikult mõtleme täiesti ühte moodi, et eks see asi ongi kindli kas minu seneses, et kas ma siis ehitan enda jaoks silla või ma ehitan enda sisse barjääri või mina kui õpetaja, minu võimuses on ka mõelda seda, et kas ma ehitan praegu silla või ma ehitan siis nende laste jaoks, kes tulevad ja midagi ei karda, sest tõesti ju lasteaiaski ei ole ju vahet, mis keeles sa nukkudega mängid, eesti, vene, inglise või soome või läti keeles ikka mängid, et peaasi, et me siis mõtle, et seda barjääri sinna ette ei ehitaks, et ikka see silla moodi välja kujuneks. Ja mul on tõsiselt hea meel tõdeda seda, et juba aasta oli siis, ma arvan, 2008 ja meie Riigikogu esimees oli Ene Ergma. Ja Ene Ergma on öelnud keelekümbluse kohta minu arust ühed kõige ilusamad sõnad, mis ma olen lugenud. Ja Ene Ergma ütles, et keelekümblus on tee üle takistuste või sild.
mida mööda viib tee meid teise kultuuri ning toob teised meie juurde, aidates niiviisi rahvaid ja kultuure teineteisele lähendada. Nii et selline ilus mõte Ene Ergmalt siia silla juurde. Nii, aga nüüd me oleme siin ruumis inimesed, kes on ikkagi, kes on ise täiesti juba proff keelekümbluse alal, kes on sellest midagi kuulnud, sest ega see sõna ei ole ju patenteeritud. Me võime keelekümbluse all mõelda paljusid asju. Ja selles suhtes, nüüd kui me rääksimegi, et keelekümblus on ka Ene Ergma sõnadel nagu selline sild, siis mille poolest need keelekümblusmeetodid sobivad? Millest olete kuulnud või võib-olla aimate või mõtlete, et see võiks olla ja mille poolest mitte? Kui me nüüd räägime klassiruumist või ka lasteaias rühmaruumist, kus on mitmed ja erineva kodukeelega lapsed, et võtaks ära praegu selle Eesti-Vene vahe, et mõtleks natukse nagu laiemalt, meil on tõesti erinevaid kodukeelil. Ka vene lasteaias rühmades muidu on väga palju erinevaid kodukeeli, et me mõtleme, et mis need võiks olla, mis sobib ja mis ei sobi ja miks sobib. Mõelge natukene ja me ootame jällegi, et te ütleksite seda, mis teie arvates on keelekümblusele iseloomulik ja millest antud teema kontekstis võiks rääkida. Või arvate, et antud juhul on ta tähtis nii kui nii ja järsku on keelekümblusse vaja see tuua? Ma tahan lihtsalt siia juurde rääkida seda, et keelekümblusel vist on praegu teist korda tema ajaloos selline väga, ta on oma populaarse tippu jälle jõudnud, sest kui ta alguses, kui ta kunagi tuli, siis teda vast räägiti väga palju, teda peeti ja peetakse igasuguse küll Eesti hariduse imeks ja muinasjutuks ja kõigeks, siis vahepeal ta muutus nagu tavaliseks, sest ta kui ikka muinasjuturiste asjade puhul on nagu see hirm, et ta muutub vahepeal tavaliseks, eks ju. Ja nüüd ta siis eelmisest sügisest on jälle tõusnud orbiidile, et mulle vist nii palju pidanud rääkima sellest ja intervjuusi ka on ma juba ammu, et just tänu sellele, et hakati rääkima, et kui ikkagi nüüd meil on neid lapsi, järsku me oleme nüüd aga avastanud selle, eks ju, et kelle kodukeel erineb, õppekeelest, et siis keelekümblus on jälle see meetod võib-olla, mis sobib, et sellepärast ma nüüd küsingi, et kui me võtame kõrvale selle Eesti-Vene dimensiooni, mis on nagu keelekümblusel olnud kogu aeg, et ta ongi peetud rohkem vene kooli asjaks, eks ju, ja vene lasteaia asjaks, siis kuidas nüüd kontekstis Eesti kool ja keelekümblus? Aga ma alustaksin ikkagi vene õppekeelega koolist. Te ei taha. Pirgi. Nüüd ma televiisorist näitan oma sellest teadmatust, kuna minu klassis ei ole olnud õpilasi selles mõttes, kes vajaksid sellist keelekümblust. Et need, kes inglis keeles tulevad, nendega ma räägin, saksa keelega me saame ka nagu hakkama arvuti abil ja vene keelt ma natuke oskan ise ka, et ei ole nagu seda probleemi selles mõttes olnud. Ja ma nagu küsingi, et mis meetodid on, sellest ma tulingi siia töötuppa, et saada teada, et mida siis nagu teha võiks, sest ma kujutan ette, et noh, kõige lihtsamad asjad ongi alustada väiksest ja väiksed rõõmud, mitte see, et me peame kohe kõiki grammatikat oskama, sest kui me lähme välismaale, siis nad räägivad ju meil Egiptuses eesti keeles juba vastu meile, ilma, et nad grammatikas midagi teevad. Ja kui mina näiteks keelet üldse koolis õppisin, siis õpetajad õudsab palju tähelepanu paineks inglise grammatikale ja mul tekis täiesti vastu meeldus selle aine vastu. Aga nüüd ma nagu kasutan väga palju ja räägin inglise keeles ja ma teen ka teadustööd inglise keeles ja kõiki sellest asja, aga see tuli hiljem inimestega suheldes, mis on päris keel, mitte see, et kas ma nüüd kirjutan kõige paremini või mitte. Et võib-olla see meetod kindlasti ongi see, et me kõigepealt räägime ja püüame aru saada üksteisest ja siis kunagi see grammatika tuleb siis sinna järgi. Aitäh, teeme nii, et kõik saavad midagi et öelda. Peaasja on saada see julgus kätte, et suhtlema hakata. Ja. Just. Mm-hmm. Nii. Mis teie koolis ise kasutate? Millega teie rõõmustate õpilasi kindlasti? Hm.
No mina lähtun nüüd oma, mina olen ka õpetaja, minu nimi on Liive, ma töötan Tallinna Tõnismäe Reaalkoolis, õpetan eesti keelt venelastele ja algkoolis. Ja mina lähtun sest õpetamises oma enda kogemusest, kui mina nõukogude ajal läksin null klassi ja pidin õppima vene keelt juba esimest, nii-öelda null klassist peale. Ja ma mäletan, et õpetaja andis vitamiinid. Meil oli, minu jaoks oli kohutav see, et me polnud üldse sõnu õppinud ja meile anti üle, kodune ülesanne, et te lähete arsti juurde ja väljendage siis oma seda probleemi. Ja siis kodus ühesõnaga minu ema ja isa õpetasid siis mulle. See oli siis tollane metoodika. Ja minu jaoks oli see kohutav, kui ma laps olin, ma läksin, ma olin hirmul, aga siis ma nägin seda vitamiini seal laua peal. Ja teate, ma läksin ja esinesin ja ütlesin, et mul see uha balit vist või midagi sellist oli. Ja see oli nüüd niimoodi esimene positiivne kogemus. Ja praegu mina töötan õpetajana ja mina jagan lastele komme. Ja mina lähtun sellest positiivsest emotsioonist. Ükskõik, kui hirmus asi võib tunda, aga kui laps tahab midagi saada, siis ta leiab endas selle motivatsiooni, mida ta ei teadnudki, selle tahtmise. Kunagi käisin koolitusel ka öeldi, et meil igal inimesel on olemas selline osa, nagu mida ta ei teagi, et tal olemas on. Võt see motivatsioon, mida see laps ei teagi, et tal see võime on, see tuleb lihtsalt välja tuua, kui ta ise tahab midagi saada. Ma leian, et see on see osa motiveerida. Keelekümblusega ma eriti tegelenud ei ole, me koolitustel ei ole käinud, aga, aga just nimelt see kommini naes hoidmine, et laps tuleb sealt koorikust ise välja meelitada. Ja et leida see komm üles, mis lapsele mõjub, eks ju. Ja. Nii. Ma ei ole ka keeleõpetaja, aga mul on selline tunne või tunnetus, et võiksid sobida meetodid, mis on visuaalidega seotud ja sellise koos tegemise või situatsioonis olemisega seotud. Ehk siis lapsed võiksid koos õpetajaga midagi teha ja samal ajal rääkida. See koos tegemine võib olla ka digimaailmas toimetamine. Marilis, võib-olla sina mõtled selle peale, et sul on olemas ju nii keelekümblusklassid koolis, kui on ka tavaklassid, et mis sellest keelekümblusest sobib sinna tavaklassi ja mis ei sobi näiteks ka? No see aasta ongi meil esimene siis keelekümblusõpetaja, tavaklassis ka õpetaja. Ja ta kasutab kõiki siis neid samu metoodikaid, mida ta kasutas keelekümblusklassis ja ma ütlen, et kõik sobib sinna. Et sobib see, et õpilased saavad vesteldama vahel, rääkida, arutada, sobib see, et õpetaja selgitab sõnu, sest ka nii-öelda vaatas esimese klassi eesti keele õpikuid ja lugemik, et need on täis sellist sõnavara, mida laps kaasa ajal enam ei kasuta. Et kõik see sõnade selgitamine, positiivne suhtumine, meeskonna töö alustamine juba esimesest klassist, sest noh, kui minu põhiline kogemus, see kõige negatiivse kogemus Eesti lastega on olnud, kui ma keemiat andsin 11. klassis ja mul läks 45 minutit aega, et saada õpilased rühmadesse, sest nad ei olnud nõus sinna minema, nad ei olnud kunagi seda teinud, ma ei ole kunagi selle õpilasega seal klassis rääkinud ja ma lihtsalt ei saanud aru sellest, kuidas see võimalik on. Ja nüüd selle, kui noh, et õpetada seda juba suhtlust ja siis, mis ongi ju kõige olulisem praegu ka tööandjale juba esimesest klassist, siis see on elementaarne. Siis ei teki lastel seda ütlust, et ma ei ole selle õpilasega seal klassist kunagi suhend ja ei hakkagi kunagi suhtlema. Ja mis jala numbri järgi sa meid rivvi ajad. Et see kindlasti ja selline, noh, ma ei tea, kas see on siis tuleb nende rahvusesse, et keelekümblusklassid on väga sõbralikud ja nad saavad aru, et me ei pea olema sõbrad, aga me peame koos selle töö ära tegema, me peame selle esitama, me saame siis sellest hinnangu, nad oskavad ka ise hinnata teisi, et selles mõttes Eesti klassides on palju tööd teha. Jaa, edasi. No mina olen Kuressaarest ja ma pean tunnistama ka, et kuna Kuressaares ei ole noh, väga palju teiskeelseid õpilasi, et ma kahjuks ei tea ka, et mis see keelekümblusmetoodika üleüldse noh, endast laiemalt kujutub, et selles mõttes siin võib-olla oskajad saavad rohkem sõna võtta, aga noh, ma olen nõus siin selle sama noh, taustaga, et tegelikult on ju mitu universaalset keelt, et see sama naeratuse keel, millest oli korraks juttu ja kunst ja muusika ja et noh, ma mõtlen ka, et kui hakata lähenema neid viise pidi, Ja noh, siis see ka, mis oli jutuks, et pisikesed ju võtavad nagu lennult, et ei ole nagu mingit sellist kartuse muret, et läheb. Jah, aga ma jah, sellest metoodikest kahjuks ei oska sõna nagu kaas öelda. Aitäh, teil on oma mikrofon. Ma tahtsin siin
nüüd mõned asjad juurde veel öelda, et esiteks Eestis on keelekümblusmetoodikat, mitte küll selle nime all, rakendatud juba aastast 1960. Absoluutselt. Ja seda siis nendes koolides, mida veel ajalooliselt mäletatakse süva, keele süvaõppega koolideks. Seega siin laiema teadmise juurde tulime võib-olla teiskorda siis, kui keelekümblus nime... No, kui ta programmina jõudis nagu meile, eks ju. Enne olid mõndi koolide kaupa. Just. Ta on riiklik programm. Nii et ütleme, ühtepidi mul on hea meel, et see keelekümblusmetoodika programmi kaudu laiemat kõlapind on Eestis leidnud. Teiselt poolt teeb natukene ka murelikuks, sellepärast, et 1960 ja 2016 väga pikk aeg on metoodika kui selline Eestis olnud ja ta ei ole miski pärast laiemalt levinud. Ja ma siin nagu kutsuksin küll üles mõtlema inimestel sellele keelekümblusmetoodikale ja meetoditele laiemalt. See ei ole mitte ainult teiskeelsetele lastele eesti keeles õpetamine, vaid see on ka eesti õpilastele teise keele õpetamine. Hästi tõhus, hästi süsteemne ja hästi õppija sõbralik meetod. Meie omas majas kasutame siis 60. aastast ühel või teisel viisil täna keelekümblus ja lakkõpp seotult. Ehk siin on teatud asjad, milles tõepoolest, nii kui saalist kuulda on, õpetajate koolituses tuleks läbimurre saavutada. Ehk siis ka kõik õpetajad, keeleõpetajad ja nii edasi lähenemised. Et ta sobib sõltumata üks kõik millistest meid eristavatest ja eristavatest tunnustest kõikid tegelikult. Kui see nüüd kuskil filmiti ja lindistati, siis me hakkame seda kasutama reklaamlausena sinu intervjuud, paneme suure pildi juurde, sest nii veenvalt ei suuda isegi keelekümbluse me ise rääkida, kui sina praegu seda siin ära tegid. Nii. Kas keegi tahaks nüüd veel lisada? Oota, siin, Kai, siin. Ja olen ka nõus nagu eelkõnelega, et just nimelt see nagu võõrkeele õppemetoodika, et see inglise keele osa on nagu kindlasti nagu üks osa, mis ma arvan nagu vajabki ka sellist nagu natuke nagu uuendust, et on nagu arvamus, et tuleb nagu lastele nagu väga lihtsalt, et see keele ruum on lihtsalt seda võrd läbi selle digimaailma ja tehnoloogia nagu tulnud meile nagu lähemale ja see kultuur trügib oluliselt lihtsamini meile sisse, aga noh, küsimus on jah, näiteks ka eesti lastele vene keele õpetamine, prantsuse keele õpetamine, hispaania keele õpetamine, saksa keele õpetamine, et see vajab igal juhul nagu sellist metoodilist muutust ja uuendamist. Ja saan tuua ka nagu enda kogemusest ja näite sellega, et kui ikkagi rakendada sellist läbimõeldud keelekümblusmetoodikat ja juba esimestest kooliaastmetest peale või esimestest klassidest peale, siis see tulemus on oluliselt efektiivsem. Ja miski pärast nagu ei taheta nagu väga rääkida sellest, et nagu vene laps Eesti koolis. Ka siin on jälle nagu selline enda töö nagu kogemuse, et positiivsed nööda viljad ja negatiivsed viljad, et üks selline eksperimentaalne rühm vene lapsi tuli nagu meie kooli, panime nad esimesse klassi, seitsmekesi ühte klassi kokku ja lootsime, et siis nende selline keel areneb eesti keeleruumis kiiresti, aga need seitse suutsid oma sellise temperamendiga oma keelt arvan paljuski oma klassikaaslastele nagu peale. Mis on ka oma moodi hea. Jaa, see on kindlasti hea, et see on kultuuriline kas ka eesmärgi pärane. Ja temperamendi pool sai ka eesti lastele väga hästi selgeks, aga kui me tahame, et vene lapsed või ka siis nüüd tõesti need muulased. Ükskõik, mis päritolu lapsed siis, eks? Ja siin on üks küsimus veel, et need tagasi rändajad, kes on küll võib-olla nagu eesti peredest, aga nad on õppinud oma nagu kooli hariduse osas siis kas ingliskeelses või mingis muuskeelses koolis, et kui nemad nii-öelda tulevad tagasi, et me suudaksime pakkuda neile tugevat eesti keele õpet, aga ka, et nad suudaksid hoida seda, mida nad võõrkeele õppes juba on saavutanud mujal õppides. Jah, see on tõesti väga hea küsimus, et just et ka seda siis ikkagi hoida, et mis keeleruumist nad tulevad. Nii, aitäh. Palun. Ma proovin. Ma ei ole keeleõpetaja, ma olen muusikaõpetaja, aga... Muusika on ka keel. No jah, aga töötan keelekümblusklassis ja tavaklassis ja ütlen, õpilased, kes õpivad keelekümblus, nad on julgem,
nad ei karda suhelda rohkem eesti keeles ja nad on teised, aga meie koolis lapsed, õpetajad kirjutavad, algklasside õpetajad ja eesti keele õpetajad kirjutavad palju projekti, nad käivad Eestis ja meie Valga põhikooliga ka oli projekt ja praegu Pala kooliga projekt ja meie lapsed on sellel nädalas oli seal Palas koolis ja Palast koolis lapsed oli meid, see on Eesti kool ja tunnis ka me laulame ja inglise ja eesti ja vene keeles ja meie kool on Valga Primitsa kool on digipööre võitja 2014 ja me kasutame tahvelarvuteid ja mina kasutan ja no. Et see on loomulik osa, see ja, on loomulik ja, teil õppeprotsessis. Kes tahavad, keelel on soov, siis õppevad teine keel ja suheldavad ja ei ole probleemi ja meie kollektiivis ei ole kakskeelne kollektiiv ja suured probleemid ei ole ja suhtleme ka Eesti kooliga ja ürituse teeme ühised ja kõik läheb hästi. No, aitäh! Ma tahaksin enne, kui me selle oma vastusvariant teile näitama hakkama, ütelda, et tegelikult eakama inimesena ma ikka tean natuke, mis on enne ka olnud ja ütleksin, et keelekümblus ei ole midagi muud kui head pedagoogilised tavad. Et me ei ole leiutanud ühtegi jalgratast, aga me oleme teadolevatest osadest üritanud kokku panna kõige paremat. Ja nii et see me võime Komenskist leida Pestalozzilt, Fröbelilt, meie armsalt Johannes Käisilt, palju näiteid, mis kõik on keelekümbluses. Sa unusid Eino Liimetsa. Ja Eino Liimets loomulikult ka. Ja mina tahtsin ka öelda enne, kui ma selle slaidi ette panen, et need, kes siin tagasihoidlikult rääksid, noh, et ma, siis mina ikkagi ei tea, et aga ma arvan, siis tegelikult noh, patsutage endale olete, teate kõike absoluutselt, sest kõik vastused olid ju absoluutselt õiged, sest oma sisimas me ju oleme kõik head inimesed ja tahamegi lastele ainult parimat ja see ongi üks, mida siis keelekümblus endas kätkeb. Et mis on keelekümblus? Tehes õppimine, nagu meegi siin praegu, eks ju, ikka räägime läbi, mitte ei kuula, vaid räägime läbi, vartagame ka läbi tegema. Koostöö. No praegu ka tegelikult konstruktivistlik õpikäsitus ütleks ka niiviisi, et tuletage meelde, mis teis juba on olemas ja siis võtke uut teadmist peale ja üksteist kuulates saame me julgust ja tegelikult me kui me kordame, siis kordame efektiivsemalt süvitsi minnes ja me säästame aega ja jõuame õpilaste huvide poole rohkem liikuda. Minule meeldib see vastastikuse rikastamise printsiip hästi. Vaat see on Heino Liimetsalt. Ja see on Heino Liimetsalt, jah. Et just see, et lapsed õpivad teineteiselt palju rohkem kui sellelt ühelt inimesel, kes seal ees on. Ja sellepärast ka nendes koolides, nagu te ütlesite, et nad suutsid vene keel ära õpetada, eks nad ongi, nad on oma vahel palju rohkem koos tegelikult ja kes siis peale jääb. Et, ja siit on tulnud ka üks uus keelekümbluse mudel, mis praegu on küll ainult kahes lasteaias, aga me loodame, et ta ikkagi hakkab levima. Ja see keelekümbluse mudel on tulnud just Eesti vanemate soovil. Ja see on kahesuunaline keelekümblus. Kui me siia maani, noh, nagu siin oligi juttu tõesti, ja mul on ka väga kahju tegelikult, et see lõimitud aine ja keeleõppe ja seda, noh, et see nagu ikkagi, noh, aga ma väga loodan, et nüüd praegu ta on saanud sellise uue hingamise, et ta levib ikkagi laiali, et ta ei ole tõesti mingi kitsalt ainult mingi keele asi või mingi venekeelsete laste asi või et nüüd selle, et ma ütlen, kui me siia mani tõesti ka siis kahes olime keelekümblusega rohkem suunatud riigikeele õpetamisele, mis on ka õige, see on riiklik programm, riik peab hoolitsema selle eest, et riigikeel selge oleks, siis Eesti vanemate soovil on nüüd siis see kahesuunaline. Ja miks? Sest kõik meie erinevad integratsiooni monitooringud ja sellised raportid näitavad, hakkavad näitama järjest seda tendentsi, et kui meil nüüd tulevad vene gümnaasiumist, vene õppekeelega gümnaasiumist vabandust tulevad, mida tegelikult enam ei ole, sest 60-40 on tegelikult ka juba põhimõtteliselt eesti õppekeelega, tulevad lõpetajad, kes tõesti valdavad väga heal tasemel eesti keelt, siis nad oskavad väga heal tasemel vene keelt ja oskavad ka inglise keelt.
siis Eesti lapsel ei ole vastu panna seda ühte vene keelt. Ja need lapsed hakkavad saama konkurentsieelist. Et me oleme tegelikult nüüd selle riigikeele õpetamise sellises tuhinas, ja ma ütlen, see on väga hea, oleme tegelikult jätnud oma Eesti lapsed natukse kõrvale, ehk kui vene lapsel on juba lasteaias võimalus riigi kulul, riigi toetusega saada osa varasest mitmekeelsusest, ehk siis vähemalt Eesti vene suundeks, siis Eesti lastel jääb see ikkagi praegu on jäänud vanema kanda. Siis kahesuunaline keelekümblus ongi nüüd selline, kus on ühes rühmas koos, mis muidu on väga loomulik, on koos Eesti lapsed ja vene lapsed. Vaadake Tallinna lasteaedu, väga palju lasteaedu, kus on juba koos. Vaadake kas või Haapsalu, Valga, väike linnadeks ja sellised ka, kus on no, olnud juba varem ka vene ja Eesti kogukonnad koos. Ja nüüd ongi nii, et siis nad poolpäeva kõik rõõmsalt kümblevad eesti keeles, kõik nii eesti lapsed kui vene lapsed, poolpäeva vene keeles. Ja nüüd siin tuleb see mänguse vastastikuse rikastamise printsiib, see on tegelikult päev läbi on nad koos, eesti ja vene lapsed. Ja lootus on küll, et vähemalt lasteaia lõpuks saavad eesti lapsed sellise elementaarse aimu, mis on see vene keel, sest millegi pärast jah, vene keelt meie lapsed selgeks ei saa. Aga võib-olla on siin ka see metoodika küsimus rohkem. Ja need rühmad muidu on väga rõõmsad, nad on Pärnus ja Tartus on praegu avatud sellised lasteaia rühmad, me jälgime neid ja väga rõõmsad, eriti lapsevanemad on rõõmsad. Mida ma tahaksin öelda, mida head toob kahesuunaline keelekümblus, ma usun meie headesse tavadesse veel juurde. See on natukene seotud liitklassi õppekogemustega, aga mitte ka päriselt, sest sellisel juhul on ju pool rühma neid, kes oskavad seal juures ka igaüks erineval tasemel, ja pool rühma on neid, kes ei oska või oskavad natukene, kuidas panna eri võimetega õpilased koostöösse nii, et kõik sellest rõõmu tunneksid. Nii, kõigi meelte rakendamine, jällegi üks põhiprinsiipe. Siia juurde ma tooksin ühe näite, et me oleme sellega harjunud, et niiviisi hõõrudes ma tean, kus on siledam laud ja kus on karedam laud ja sõna jääb paremini meelde. Lõhnad on ka need, mis aitavad näiteks meenutada asju. Nii et kõik meie meeled peaksid leidma koolis rakendust. Need, mida me oleme harjunud kasutama, aga ka teised. Paindlik töökorraldus, ehk siis paindlikkus. Paindlikkus ja kannatlikkus, nagu enne juba ütles Kai siin, kui ta kommenteeris vastuseid. Üks ääretult oluline, ja nüüd see küll ei sõltu üheski keelest, on arusaamisega õppimine. Ja siia juurde ma toon lihtsalt näite, et me tõesti millegi pärast, jah, nagu ma ütlen, keelekümblus, lakk, õppe, kõik ainult, et see on kõik teise keele või võõrkeele õppimise asi, siis eelmisel aastal sai valmis uuring Tartu Ülikoolis, mille läbiviijad olid küll nii Tallinna kui Tartu Ülikooli inimesed, oli Martin Ehala juhtimiselt sai tehtud ja uuriti siis just Eesti õppekeelega gümnaasiumist tulnud üliõpilaste emakeele oskust. Ja tegelikult see ei olnud väga hea. See oli suhteliselt kasin, ütleme, et kus need, kus siis need ülikooli õppejõud oma selles uuringus hindasid väga heaks, see protsent oli kus 30 võib-olla ainult. Ehk et see arusaamisega õppimine puudutab siis mitte ainult seda, et kas ma keeles saan aru, aga sellest, kas ma, kui ma oma emakeeles loen oma geograafia teksti, et kas ma ikkagi saan aru, et mida ma tegelikult loen ja mida õpin. Et see arusaamisega õppimine on nagu absoluutselt kõige alus. Elulähedus, tähendusrikkus. Minu meelest neid näiteid siit juba tuli ja tõesti me õpime seda, mis on meie jaoks oluline, mis on tähendusrikas. Ja see tähendab ka seda, et kannatlikkust peab olema, et me kohe ei tule peale sellega, mis meie meelest õppekavas on kõige olulisem, vaid me jõuaksime selleni ka, mis on lapsel oluline ja oskaksime neid omavahel siduda. Nii, õppioskused. Me ei suuda inimesi õpetada ette selleks, mis on neil 20 aasta pärast neid ees ootab, küll aga suudame nad õpetada õppima, ehk siis ise ennast ette valmistama, ise infot otsima, ise ennast reguleerima. Nii et õppioskused on need, mis muutuvad üha olulisemaks meie õppetöös. Reflektsioon, Kai. Aga seda tuli ka juba, Mari-Liis rääkis, et õpilased oskavad nagu hinnata ennast, oskavad hinnata teist ja tegelikult see on ju õppimise
üks etapp, kust ma ise juba jõuan ka oma eesmärkideni. Et eesmärkide sõnastamisest tuli eile juttu või õpitulemuste sõnastamisest. Ma leian, et see on meie koolis ka väga raske. Kuidas ikkagi sõnastada eesmärke? Ja kõige tavalisem, mida me koolis näeme, on sõnastatakse ära, mida tunnis tehakse. Loeme luuletust. Miks me seda luuletust loeme? Miks see tuleb pähe õppida? Et need miksid ongi seotud selle sama refleksiooniga. Mida ma sain, miks ma sain, mida ma võiksin edasi teha? Õppijad julgevad eksida. Ehk see on siis üks põhiprinsiip, et kõik arvamused on õiged. Ja kui me suudame sellise õhkkonna klassiruumis luua, et igaüks julgeb oma arvamust öelda, igaüks tahab ja ta teab, et see ei ole vale, et siis on juba pool võitu käes, sest ega mitte miski, sest tegelikult ju lapsed ja kõik tahavad oma arvamust avaldada, kõik tahavad vastata, kui selleks on loodud tingimused. Ainuke asi on nüüd tõesti see, mis siin juba enne tuli, sest grammatikast tegelikult tuli juttu ka, eks ju, et need, kes on selles grammatikast ära rikutud, nagu mina näiteks, kuna veel lisaks on veel ka filoloogi haridus peale pandud, et ega ma siia maali suurt ei julge näiteks saksa keeles rääkida, sest ma ikka kardan selle grammatikat läksida. Inglise keelt õppisin teise printsiibil, palju vähem, ingliseks ma julgen rääkida. Nii et siin on need kohad, et tõesti, et julge rääkida ja tegelikult räägi ja sinust saadakse aru. Nii, toetav, kaasahaarav ja keelerikas keskkond. Palun. Ma usun, et sellest on tegelikult ka juba juttu olnud. Ma võtaksin siit kokku mõtte, mida on ka palju öeldud, aga ma siin ei kuulnud. Iga aine õpetaja on ka keeleõpetaja ja iga keeleõpetaja õpetab ka sisusid, mis ei saaks olla sellest, nendest ainetest väga kauged, mis koolis õpitakse. Nii et kui see kolmurk silme ette endale jätta, et iga tund on siis aine, keel ja õppioskused, siis juba saame sammu edasi liikuda. Ja siin ka siis see vastus, et miks see emakeele oskus nii halb on, et tõesti, et ega emakeele õpetamine pole ka ainult emakeele õpetaja asi, ainult eesti keele tunnis või vene keele tunnis, kus, mis vastavalt emakeel on, eks? Et vaid iga õpetaja on tegelikult ju ka keeleõpetaja, kas või oma eeskujuga, kuidas ta ise räägib, kuidas ta lubab enda poole pöörduda, kuidas ta kirjutab. Nii et, ja see osa, mis mul seal keskel on, seal pildi peal kultuur, et kui et on nagu erinevad lähenemisi, üks on see meie riigikultuuri õpetab, meie rahvuskultuuri õpetab erinevate rahvuste kultuuride, aga kui me võtame ka selle lakõppe teise tähenduse, nagu laiema tähenduse, siis tegelikult on iga aine õpetaja oma aine kultuurikandja ja sellepärast on see kultuuri loopis teine tähendus, et geograafias me seletame teistmoodi kui matemaatikas ja seda saab kanda, sellist kultuuri kannab ainult aine õpetaja ja sellist kultuuri saabki õpetada ainult aine õpetaja tegelikult ja sellepärast on hästi oluline just see, et iga aineõpetaja on keeleõpetaja, iga keeleõpetaja on aineõpetaja vastavalt ka. Ja me räägime õppimise kultuurist, kultuursest õppimisest, keelekultuurist, kultuursest keelest. Nii et nüüd me siis vaatasime ära, mis on meil välispäritul õpilased, nüüd me oleme ära jõudnud siiani, mis on keelekümblus. Oot, kas sa arvad, et siin on nüüd kõik kirjas ja öeldud ka kõik? Ei. Ja me jõudsime selleni, et kirjeldada seda, mis on keelekümbluses oluline, on väga raske. Sest sõltub sellest, mida õpetaja ise juba ka oma tugevuseks peab. Millest ta leiab tööd? Näiteks rühmas õppimist meil siin ei ole koos, ta küll on. Nii et need asjad, mida teie juba ütlesite ja palju muud veel. Üks, mida me ei kirjutanud, oli üks õpetaja, üks keel. Ja. Et kuidas siis... Sellega on, et see jäi praegu välja sellepärast, et lihtsalt kui me pagulaste või välispäritole õpilastest räägime, siis nad ongi sellest keelekeskkonnas ja ei teki nagu küsimust. Aga kindlasti on see ka üks oluline põhimõte, millele tasub mõelda ja kus võib-olla tulevad välja ainekeeled, et me hakkaksime tajuma, missugune on füüsikakeel, mida räägib füüsika õpetaja, mida seal õpime näiteks. Nii ja nüüd siis see õppevara lõpuks, et kas siis, et mis meil juba olemas on, mis meil olemas on ja kas on vaja hakata looma midagi uut. Nii, millel põhineb meie õppevara, mis need on siis? Kui palju on neid, kes keelekümblus õppevara kasutavad?
kindlasti keelekümbluskoolid, aga kas on ka neid, kes veel? Olge head, tõstke käsi. Mariliis, teie ei kasuta üldse. Aga sinu käsi on minule näha, aga teised ei näe, nüüd on see. Nii, kas Valga koolis tegelikult kasutatakse ka kindlasti? Ma ei tea, kas muusikaõpetuses on nii, et Valga on ka keelekümbluskool. Igal juhul, nagu enne oli juttu sellest, et keelekümblus on heade tavade, võimalikult paljude heade tavade rakendamine, siis see, mis siia on kirjutatud, peaks ju ka kõigile sobima. Esimene mõtlemistasanditega on seotud Bloomi taksonoomiaga. Eile kuulsime ka sellest, et ei ronita kõrgemale kui kaks esimest taset. Et me ei peaks arvama, kui oskab kesised keelt, siis ei suuda teha loomingulisi ülesandeid. Siis ei suuda analüüsida. Et me seda ei unustaks ja kriitilise mõtlemise, loommõtlemise koolitusi on õpetajatele palju tehtud, nii et ka see peaks reidma rakendust nende õpilaste õppes, kes tulev ei ole siis eestikeelsed, kellel on oma keel ja neid põhimõtteid siis või seda on keelekümbluse puhul arvestatud. Ka erinevate meelte ja mitmiktaibu ehk multiintelligentsuse peale, mis võiks paremini õpilasel välja tulla, kus kohas ta tunneb seda edu või keegi ütles väikesi rõõme, et need jõuaksid temani. Siis on see sama teabe otsimine. Selleks ei pea oskama eesti keelt, et näiteks Berliini kohta teavet saada. See, mida me edasi anname, on antud juhul võib-olla oluline juba siis ainult eesti keeles. Korrastama ja erinevate allikmaterjale kasutama. See on nüüd võib-olla rohkem meie muus õppevaras ka näha, et ei ole ainult see õpik ja väljapoole ei lähe. Õpik pakub ka palju neid ülesandeid, kus kohas tuleb liikuda väljapoole selle õpiku raame ja leida mitte ainult internetist, vaid ka tänavalt linnapildist. Uus teave ja olemasolev. Me saame ikkagi ehitada midagi sellele peale, et ma mäletan ühte ajalootundi, kus kohas õpetaja oli uus, gümnaasiumikursus oli ja õpetaja tahtis, et sõnastatakse ümber definitsioone, et ei öeldaks definitsioone kohe peast. Kui tund ära lõppes, need õpilased ei olnud seda ainet enne eesti keeles õppinud, aga eesti keelt ja eestikeelset aineõpetust oli neil olnud, siis oli küsimus ühele õpilasele, et, no, et kuidas nüüd meeldib, teil on uus õpetaja, sest enne oli parem. Siis ma teadsin, mis ma pähe õpin ja mul oli hinne kindlustatud. Järgmine küsimus oli, et aga kas hiljem sa oleksid ka seda suutnud õppida või ütelda? No seda küll mitte, no kumb siis parem on? Ei no ilmselt ikkagi see, et ma pean aru saama ja ise ümber sõnastama on parem. Nii et see olemasolev aitab just meil ümber sõnastada. Elulähedus tuleb järgmisest, siis ka see sama erinevad lahendusviisid. Jällegi on mu isiklik kogemus, poeg tuli koolist koju ja ütles, et õpetaja palus, et sa matemaatika asjadesse enam ei sekku. Et see oli jagamise tehe, et vastus oli õige ja lahendusloogika oli ka niivisi olemas, aga meie oleme õppinud teistmoodi, see jääb klassi segadusse. Kusjuures nii see matemaatikat õpetav õpetaja oli ettevalmistuselt eesti keele õpetaja nagu minagi. Nii et leidkem nüüd see ilus kesktee, kus on see, kus me tahame ühte algoritmi õpetada, aga teine on see, et see ei pruugi olla ainu võimalik algoritm maailmas. Ja muidugi see üksi, paaris ja rühmas ja refleksioon on ka siin. Nii et see kõik peaks olema ülesannetes sees ja teatud määral peaksime me kõike seda leidma sellest õppevarast, mis on võimalik kätte saada meie keelekümbluse programmi kodulehelt,
kus on töölehed väljas ja mida me oleme arvestanud ka esimese kooliastme õppekomplekti juures. Ja nüüd ongi üks näide minu arust ühest sellisest ideaalsest läbimõeldud õppevarast. Ma julge seda kiita, sest minu panus siia on ainult allkirjade andmine ja sellepärast on minu kolleegide välja mõeldud. Et siis õppevara, kas siis taaskasutus või ringlus või selline, et kuidas ühe asja põhjal saab järjest edasi ja seda arendada. Et kõigepealt oli vaja sellist ideed. Ja idee tuli meile väljamalt, Ameerikast, ja olid sellised suured raamatud nendel. Kui me hakkasime siin just algklassides ja rühmades, olid suured raamatud. Nad olid nii lahked, et nad lubasid need raamatud, et need on tegelikult inglise keelsed, aga meil on peale kleebitud eestikeelne tekst sinna. Siis kui see keelekülmusega programmiliselt algas. Siis me mõtlesime, et nad ega me siis ka nii nirud ka ei ole, et me saame ka ise neid hakata tegema neid suuri raamatuid. Sest need raamatud oleksid väga hästi kõikides rühmades, algklassides, kõik. Nii, ja siis me lõime ise sellise loeme koos lugemissarja. Ja ma näitan tõesti, et nad on tõesti sellised suured ja siis me sattusime nii hoogu, et need on nüüd ilmunud 16 tükki juba. Ja ikkagi üritame jälle, kui, ja nad tegelikult tulevad, kõik need teemad tulenevad siis alushariduse õppekavast põhimõtteliselt, aga nad on kõik kasutatavad ka siis algklassides. Nad on suured, suure kirjaga, rühmas hea lugeda. Siis vaatasime, et noh, nii hästi läheb, kõik tahavad neid ja noh, võiks ju veel midagi juurde mõelda siia. Siis tulid siia sama selle loeme koos juurde, tulid kuubikud. Näed, on sellised kuubikud ja selle kuubikute põhjal on võimalik laduda ja jutustada vähemalt noh, kuute raamatut siit, sellest sarjast. Erinevate viisi, lapsed saavad ise panna ühtepidi, teistpidi ja noh, täpselt oma jada moodustada, nii nagu nad seda mõtlevad. Siis mõtlesime, et noh, kuubikudes kõik juba vähe, juba oli paar aastat olnud lasteaedades, koolides, siis sellel aastal, eelmisel aastal tegime valmis see aastal, nüüd nad ilmused on sellised keelearenduslikud mängud, kolme raamatu põhjal, õpetajad ise moodustasid töörühmad ja siis ongi, et üks on loomalapsed lasteaias, siis on elukutsetest ja siis on toast ja korras hoiustoas. Et sellised, ja praegu hetkel me just neid välja jagamegi omal seal ja nad on nii eesti kui venekeelsed, just kasutatavad mõlema keele arendamiseks. No siis mõtlesime, et ikkagi on vähe veel, ikka vähe, eks ju, ja see digimaailm tungib ka peale ja leidsime siis ühe huvitava sellise lahenduse ja lähenemise ja noh, mai lõpus peaks näeme nüüd käes olema, sest nüüd kui ma vajutan, ta kohe tuleb ka, nüüd vaatame. Anna auto mulle! Mina tahan ka autoga mängida! Ei anna! See on minu auto! Anna siia! Ei anna! Võta teine auto! Ehk siis sellel raamatul... Me andsime välja, noh, ma kujutasin, 16 tükki neid on, 6 tükki tegime lihtsalt kordustürki, kuna nad on otsas, aga siis 6 ülejäänud, ei, 8 tuleb, ja tegelikult 8 andsime niisama välja, 8 raamatud tulevad siis nendal digitaliseerituna. Et see keskmine leht hakkab rääkima, täpselt nii nagu ta praegu rääkis. Et see on siis see YouTube Riatsi meetodil, nagu on see Lotte loodusmäng, aga meil on nüüd 8 raamatud, ja näiteks selle lehe peal siin ma lugesin neile kokku, on, tuleb see 17 eri faili. Nii et üks ta puhas, kus sa selle pliiatsiga vajutad, siis see koht räägib, et eks siis praegu rääkisid need tüdruk ja poiss siin omavahelist dialoogi loeti ette. Et ja see on meil nüüd lõpetamisel, et kuskil mai lõpus peaks meil 7-8 raamatut kätte saama ja ise ka põneval, et mis siis nagu välja tuli, et kes mida räägib ja kui ma eile just nagu ka läbi kuulasin, oli päris põnev. Mõni on selline üks sõna, mõni on pikem nagu praegu dialoog, mõni on täpselt on ülesanne, et vaata, eks ju, kas niimoodi tohib käituda. Et sellised erinevad asjad, et ta esiteks ta, noh, ma arvan, et ta on väga põnev. See on põnev, et raamat räägib. Teiseks on põnev see, et nad on tegelikult elu lähedased ja muide see mängime koos raamat on, noh, mul on endal ta, see on mul kodune eksemplar, täiesti nagu nõnda niimoodi võib öelda kapsaks loetud, ta on hästi lähedane, ta on lasteaiast ja laste lemmik on see täiesti. Ja ütleme, et siin, et ma ütlesin, ta on elulähedane raamat, ta on huvitav, ta on kaasaegne, digitaliseeritud siiski, eks ju. Ja veel, mis on see, et me ei saa garanteerida praegu ka igasse lasteaeda ja igasse algklassidesse eesti keelt emakeelena kõlelevat õpetajat, siis see on nüüd see koht ka, kus kuuleb siis nagu puhtalt sellist ilusat eesti keelt nagu õiget hääldust. Aga ta sunnib ka mõtlema, eks ju, et see, kui laps vajutab siia, noh, mitte selle, et noh, dialoogi peale, vaid kui tulebki küsimus, et mis see rühmareegel meile ütleb, et siis ta ikkagi hakkab ka tahes tahtmata kaasa mõtlema, eks just pliiats küsista käest ju. Ja siin on ka laulud. Ja. Kas keegi Lotte loodusmänguga on kokku puutunud? Nii et
loodushariduskeskustes on võimalik sellega tutvuda. Mis te, teil on mikrofon ikka olemas veel või? Järsku te ütlete, mis poolest see mäng võiks tore olla? No esiteks ma tunnustan tegijaid ja olen kurb, et kõikides koodides ja lasteaedades seda mängu ei ole, et ainult looduskeskustes on. On veel neljas eesti keele keskuses lasteaedades. Just, aga võiks see esmamulje, mis koolijuhtide ühenduse liikmetel ühes keskuses tekkis, oligi see, et võiks olla laiemalt koolidel kätte saada, mitte ainult nendes keskustes. Et ta tõepoolest pani ka täiskasvanud inimesed aktiivselt tegutsema, nii et igati hea didaktiline materjal. Kus juures seal on ka see vastastikuse rikastamise printsiibi rakendamise võimalus, sest mängitakse ju rühmas, üks teab rohkem, teine teab vähem, arutatakse koos ja lõpuks kuuldakse onu Klausi õiget vastust. Mis puudutab meie raamatuid, siis praegu seal jutubliiats laseb rääkida eesti keeles, aga ta on valmis ka venekeelseks ja ingliskeelseks tekstiks. Lätlastel oli ka huvi, võib-olla tuleb ka läti keel. Ja. Nii et noh, ma olen ise pealt on väga põnevil lihtsalt, et ma ootan mai lõppu, kui need kastid meil ära tuuakse ja kutsun teid kõiki, et kes on huvitatud, tulge järgmisel pool aastal, võtke ühendust ja tulge vaatame siis ära. Meil on Lotte mäng ka olemas, vaatame Lotte mängu ära, vaatame need mängud ära, võib-olla leiate ka teie enda jaoks siit sobiva ja leiame ka selle tee, kus te saaksite teid kas kasutada, laenutada või noh, kui olete väga hea koostööpartner, äkki kingime teile. Aga see on siis juba teisel pool aastal, ma ikka ootan selle mai lõppu ära, et ma noh, tõsiselt ise ootan neid raamatuid. Ja mis siis edasi? Ega siis no, fantaasia no, töötab, et saame praegu selle kätte. Ma arvan, et kolleegide fantaasia hakkab tööle ja läheb veel edasi. Et ega me ju teame, et kui me täna siin olemegi, et me lõpuks jõudsime ka digimaailma, et nüüd on vaja seda vallutada, et mis veel edasi saab sellest raamatudest. Ja seda tõesti, kui on kunagi ammu sellid asjad välja mõeldud, ei tasu neid kohe kõrvale heita. Ja vaadake, kui palju võimalusi annab töö ühe raamatuga, ühe tekstiga. Kuskil on mingi teooria on öelnud, et sa pead vist kas 7 korda mingit asja erinevalt läbi tegema, siis lõpuks jääb peelde. Noh, siin on juba nüüd mitu võimalust olnud. Noh, meil on veel paar tükki vaja juurde, aga siis on võimalus selle tekstiga 7 korda töötada, et siis saame edasi minna. Nii et selline. Siis jah, suuremate õpilaste jaoks, mis on siis praegu keelekümblusel ka, et noh, see on siis võib öelda, et ikka pool digi, eks ju. Et tema digi on ainukene see, et nad on meil kõik. Meil on välja töötatud alat nii algklasside jaoks, aga ka siis juba sinna teisele ja kolmandale astmele töölehed erinevatel teemadel, erinevate ainete juurde. Et kui saaks korra selle lehe lihtsalt lahti teha, siis ma siit vist ei saata. Et ta on keelekümblusel kodu lehel ja näete seal kõrval, kui te näete, siis on olemas kõik erinevad klassid ja mida suurem klass, et noh, ma ei tea, klõpsake korraks seal 8. klassi peal näiteks. Siis on näidata ainete kaupa siin pandud niimoodi, juba isegi kehalise kasvatuse jaoks on tehtud töölehti, et ma tean, et neid kasutakse väga aktiivselt ja isegi ka see, et kuigi öeldakse, et on jumal oiku, et tegite neid ju nii ammu, et meil on juba õppekava on suudetud Eestis juba mitu korda muuta, siis noh, tegelikult ega siis see ega metsab ikka metsaks, on ju, kas ta õpetada ta 7. klassis, 5. klassis või mis õppekava järgi, kas 2002. aasta õppekava järgi või nüüd uuema õppekava järgi. Et selles suhtes on nad täiesti kasutatavad siia maani. Mis ongi võib-olla, mis eristab, ütleme, neid töölehti sellest, et õpetajad ise teevad ja õpetajad teevad ise väga palju. Ma arvan, et ise ka teete kõik, eks ju, aga kõik me suunamegi õpetajad, et tehke ise. Et see on see, et need on ikkagi tehtud nagu töörühmade poolt ja nad on ilusti illustreeritud, kujundatud, et selleks lihtsalt oli sel hetkel võimalusi ja tõesti nagu on jälgitud ikka seda pluumitaksonoomia loogikat siin nendes töölehtides ka. Muidugi, kui rääkida välispäritolu õpilastest, siis on selge, et nad ei ole 8. klassis näiteks võimelised füüsikat nende töölehtede järgi kohe õppima, sest see nende arenguloogika selle ajani ei pruugi samasugune olla, aga ma usun, et töölehtedest te liiate näiteid, kui enne räägiti visuaalide rõhutamisest, just kuidas ühe sõna, võtme sõna paigutamisega me saame nagu rohkem meelde jätta, kuidas me saame analüüsida seda teksti, kuidas me saame ronida nii-öelda kõrgematele pluumitaksonoomia astmetele. Nii et töölehed
on kasutatavad näidisena, kui me mõtleme välispäritolu õpilastele, küll esimese kooliastme materjal, mida te ka internetist leiate või kirjastus Mauruse välja antud terekomplektist, seda kindlasti saab ka välispäritolu õpilaste puhul kasutada. Nii, aga ja tõesti, me räägime siin ikkagi, et mitte jääda nii väga keelekümbluskeskseks, siis meie räägime muu keelega, muu kodukeelega lapsest ja see muukeelne laps Eesti koolis ka see on nüüd siis eelmise aasta sügises saanud täiesti oma sellise alalehe ja kui te lähete Innove kodulehele, et mille võiks ka korraks lahti teha selle lingi. Kas te saate selle lingi lahti teha? Siis jällegi ka sellelt lingilt avaneb selline muu kodukeelega laps, et te näete, seal on olemas nii õppematerjale, on õpetajale, on varijat, on erinevaid linke, et kõik, mis on võimalik internetist oli praegu või mis on üles sinna laaditud või laetud, et oleme siia suutnud praegu ära linkida, aga see täieneb pidevalt, sest tegelikult no, interneti avarused on ju mõõtmatud, et erinevaid kogemusi, et siin selles vasakpoolses menüüs on siis näha, eks ju kõik õppimisest ja kes on kes ja õpetajale ja mis vähegi on, vähegi praeguseks hetkeks oleme jõudnud ja vaadanud, oleme sinna ka üles pannud ja ka seal on ka viide siis ka keelekümbluse kodulehtedele ja sellest on meil siin tehtud ka selline käsileht, et me ei hakka seda praegu siin pikemalt vaatama, et mis kõik on võimalik ja mis on praegu olemas juba digitaalsel kujul. Et tervet seda välja printida ei ole mõtet, aga me arvasime, et keeleõppetegevusi ja metoodikat tutvustavate videote kohta on siin loend, mille võib pärast siit võtta, ja eesti keel võõrkeelena õppekeskkondadest, aga see koduleht on väga rikas ja see täieneb pidevalt, nii et ma pean ütlema, kui nädal aega ei ole seda vaadanud, siis üllatusega märkad, mis sinna on jälle tekinud. Nii. Ja nüüd on siis see jälle kord meil rühmatöö käes, et kui me räägime välispäritolu õpilasest, räägime muu kodukeelega õpilasest, siis tuleb endale aru anda, et temal see keel ikka natukse teistmoodi areneb küll. Et kuidas ta siis areneb? Mõned targad teavad. Aga tehes õppimine oli ka üks põhimõte, millest me rääkisime. Siin on kolm lauda. Iga laua taha ootame vähemalt viit inimest. Nii et palun, siin on üks laud ja palun seiske siis niipidi. Siin on teine laud ja siin on kolmas laud. Ruttu, üks, kaks, kolm, te olete juba väsinud istumisest. Koolijuht ka peab seda kindlasti teadma, ma võtan sult mikrofoni ära. Nii, siin ei ole küll viit, aga kas teie naudite vaatepilti või tahate kaasa mõelda, targemaks saada? Nii, selge. Teeme kahe rühmaga. Kui me ümbriku lahti teeme, siis on siin lahti lõigatud tabel. Keele arengu faasidest ja need faasid tuleb kokku panna. Meil seda käsileht ei ole, te ei saagi niivisi teada. Ja, see on ja, esimene, eks ju, kus on teine, ja. Et keelarengu faas, siis mis on õpetaja tegevus, eks ju? Mm-hmm. Ja. Nii et tabeli peas on keelarengu faas, mis on selle tunnused ja missugusteid strateegiaid õpetaja peaks kasutama. Siis tulevad tunnused, eks ju, ja siis vaatame, mis strateegia, mis midagi iseloomustab ja mis... Ja.
neist, kes ei tee. Valmis. Olge ja jääge veel sinna, ootame teise rühma kaara. Nii, aitäh. Enne kui me vastuseid hakkame kontrollima, on mõlemale rühmale küsimus. Kas oli midagi nii-öelda üllatavat või seda, mida kindlasti peaks arvestama, millele pole alati mõelnud? Et kas oli midagi üllatavat? Või niisugust asja, millele pole mõelnud, kui te seda tabelit kokku panite, või millele peaks rohkem mõtlema? Mikrofonid on teil laua peal, nii et... No, ei aga räägi mikrofonise. No. Ilus lause oli. Mis siin üllatavad? See on loogika. Kas see loogika iga päev on kohe arvesse võetud ka? No kas just iga päev, aga nagu töös nagu selliseid strateegiaid pead ju kasutama. Et eelnevalt teed ju sellise lapse arengu selle faasi nagu kindlaks ja vastavalt sellele valid ju strateegiaid ja meetodid. Kui nüüd esimene... faas võtta esimene periood, mis see teil on? Vaikiv periood. Ja mis õpetaja seal peaks tegema? Jätkab rääkimist isegi siis, kui laps ei vasta. Võimaldab emakeelseid ja mitteverbaalseid vastuseid. Asetab seinale pildid ja laseb lastele otsustada pilti... osutada piltidele, mis simboliseerivad nende vajadusi. Hästi palju žeste ja objekte. Mängu asjad, ma tean, mis iganes veel seal. Hästi palju näitikustamist, jah? Jah. Kordamine on oluline. Aga see emakeel, et mis iganes see lapse emakeel on, kui ta oskab seda või vähemalt inglise keel, et ta lubab ikkagi kasutada, mitte ainult eesti keeles. Kui miks see vaikiv periood võib olla? See võib olla kuni üks aasta. Nii et ja. Mõelge, kui teil tuleb välispäritolu õpilane ja on ka see võimalus, et ta aasta aega ise ja räägib üksikuid sõnu. Mõni ja. Hakkab kohe rääkima. Taim nii ja kustugum. Ja, aga nii teine et... ütleb terve lause aasta lõpus, palun anna mulle kustugum. Ja enne ei olnud nagu midagi rääkida, on üks põhjusi. Ja teine on lihtsalt, et ei olnud ka julgust. Nii et see ei sõltu ainult sellest, missugune on laps, vaid sõltub ka sellest, kas me kasutame õigeid strateegiaid, kas meil on head suhted. Ja tegelikult siin me jõuame ühe teise aspekti juurde, mis on väga oluline meeles pidada, on lapsevanemad. Et Eesti koolis lapsevanemad tahavad kohe saada tulemust. Keelekümblusmeetodite kasutamisel tulemused tulevad väga kiirelt ainult mõne aja pärast.
vaat seesama , need perioodid tuleb läbi elada väga rahulikult , olla ja vanematega oskuslikult ja teadlikult suhelda ja ära seletada täpselt needsamad faasid . Et see võibki kesta nii edasi ja ei muret , ei ole vaja muret karta , ta õpib oma integraali ka ära , ainult et mõni periood võib natuke pikem olla ja võtta rohkem aega kui muidu . Et siin tulebki seda süstida , seda ja toetada seda kannatlikkust , eks ju , nii lastevanemates , aga muidugi ka juhtkonna poolt ka õpetajas , eks ju , et see vaene õpetaja ei tunneks selle surve all , et näed , et ma teen ja näitlikustan ja olen kas või pikali maas või ma ei tea , teen siin kolmnurka näitlikult , aga ta ikka ei räägi , eks ju , et siis tegelikult laps vaikib periood , ega see ei tähenda , et ta siis , ma mõtlen ka see , et kui ta keeldub , siis ta tähendab , loll on , eks ju , ta ikkagi , ta nagu käsn sel ajal . ja teine asi , millest me , kui me välispäritolu õpilastest räägime , siis neid on klassis üksikud . ja siin on kirjas õpetaja strateegiad , lisaks on kaaslased . kuidas me kaaslasi oleme ette valmistanud , ma hästi ei usu , et heas kollektiivis läheb aasta aega , enne kui näiteks süürlasest laps eesti keeles midagi ütlema hakkab . nii et arvestame ka seda , et lisaks õpetaja strateegiatele või õpetaja strateegiate tõttu on klassis teised õpilased ja kindlasti ka tugiõpilased . mis teine faas on ? Teie rühm leidis , mikrofon on teil laua peal . varane kõneperiood . Nii . Mis te võite selle kohta öelda seal ? lihtsalt on ka saalis inimesi , kes seda ei näe , et kuidas seda iseloomustaksite ? tunnused ütlen või ? Öelge . Et jah , ei vastused , lapsed kasutavad holofraase ja üksikuid sõnu ei erista . Ja siin on just oluline see , et iga väiksem edusamm leiab tunnustamist õpetaja poolt , et kui esimeses faasis on tegevused rohkem , kus ta tunneb rõõmu , siis siin see iga sõna , iga fraasi ütlemine peaks olema märgatud . Kiitus , hästi palju kiitust . nii , ja õpetajale on siin ka 10-9 punkti , kusjuures esimese juures oli strateegiaid punktidena 11. Kas oli midagi , mis tundus teile uudsem , millele ei ole mõelnud ? mis on rutiintegevused , kas see ei tüüta ära näiteks ? ei , pigem kinnistub kõik see  et kui näiteks algatab päev sama küsimusega , mis päev täna on , mis päev on homme , mis päev oli eile , siis on see juba automaatne . jah , see keele areng on Nad ei tõlgi , et mis ja. Päev täna on , vaid juba see loomulikult tuleb . ja klassis jälgides , seal küll ei ole nüüd välispäritolu õpilaste näide , vaid on keelekümbluses , kus on ka see , et see , kes on keeles edasi jõudnud , ega ta ei piirdu enam ühe lausega , ta laiendabki seda . ja niiviisi läheb keel rikkamaks , aga täiesti rahul on õpetaja ka sellega , kes kordab täpselt sedasama , mis enne oli . täna paistab päike . kuigi juba 3 päeva paistis . nii , aga kolmas faas siis võtame , vaatame , mis te sinna kolmandaks panite ? ega see oligi vist no õnneks siin numbrid on ees . jaa , ma ütlesin seda , jah . 1, 2, 3, 4 , aga kolmas on siis keelevajadus , et laps hakkab muutma ja pikendama omandatud fraase . ja me siin natuke nagu vaatasime neid kõrvuti , et tundub , et meil olid siin mõned asjad vastupidi , aga et õpetaja strateegiateks võiks siis olla see , et ta toetab last jutustamiskatsetes , näidates üles huvi , kasutab žeste , ja noh , siin terve loetelu siis erinevaid , tõlgib lapse emakeelseid lauseid sihtkeelde , kordab neid koos lapsega , loob rikkaliku keelekeskkonna nii suuliselt kui visuaalselt ja nii edasi . ja tunnustena siis , et lapsed hakkavad kasutama dialoogi , loevad liisusalme , esitavad küsimusi , vastavad küsimustele lihtlausetega , et sellised siis tunnused . Jaa . Tegelikult rääkisite praegu nendest strateegiatest , mis autorid on pannud 4. faasi .
teil ka on samamoodi. Nii. Et kolmanda faasi juurde on autorid pannud siiski tagasihoidlikuma õpetajana oma keelekasutusega eeskujuks, jälgib ja analüüsib lapse kõnet, selgitab välja tüüpilisemad vead, selgitab mõisteid sõnu, loob situatsioone, kus on teist keelt vaja kasutada, kasutab ümber sõnastust, jagab selgitusi. Nii et te tõttasite natukene ette, aga kui me klassisituatsiooni võtame, siis ei saagi niiviisi ütelda, et me kõikidele peame pakkuma ühtemoodi, vaid meil peabki olema erinevaid lähenemisi erinevatele õpilastele. Ja minul on nüüd küsimus inimestele, kes seda kõike kuulasid praegu. Et kui nüüd tõesti me läbime kõik need, me oleme kannatlikud, aga samas jälgime seda, neid häid tavasid, metoodikat. Aga neljandasse faasi me ei jõudnud. Aga me rääkisime neljanda juba ja tutvustasime ära ju. Aga mis selle nimi võiks olla? Ma olen jõudnud nimi ära siis. Pool sorav juba, eks ju. Et ikkagi juba siis on juba selline kõne aru saadav jutust, eks ju. Et, loov keelekasutus on seal juba, kus et, ise tehakse ka sõnu. Aga nüüd ma jätkan selle küsimusega, et kui nüüd kõik need neli etappi, me oleme kannatlikud olnud, me oleme jälginud, me oleme ise üks inimene, üks keel, kõiki asju teinud, näidanud, võtnud omale internetist abimaterjale. Mis te arvate, kui pikalt need neli faasi kestavad, mis on see aeg, kui see laps, noh, me saame hakata juba siis vestlema, et noh, nüüd me saame aru, et nüüd on ta valmis. Mis te arvate? Mis te pakute? Kui me siin kuulsime, et noh, muidugi iga laps on erinev, mõni on tagasihoidlikum ja tõesti, nagu käs nimebki terve aasta otsa imeb, seda kõik endasse ja lõpuks hakkab täiesti puhtalt rääkima. Mõni hakkab esimene päev kohe rääkima, eks ju, oskab ja oskab, ikka räägib. Aga põhimõtteliselt, kui nüüd niimoodi noh, teoorias keskmiselt, mis see periood võiks olla, et kui me võime juba eeldada, et noh, et nüüd meil on see laps siin olemas ja me eeldame temalt juba vastuseid, noh, mis muidugi vead jäävad sisse, eks ju, ma ise räägin lapse saadik vene keelt, aga siia maani teen vigu. Et mis see võiks olla? Mida me võiksime eeldada, et noh, nüüd on hästi juba, kui me oleme kannatlikud ka ja kõik. Mingi number? 1-10? No võiks olla 2 aastat. Kes ütles? Jah, teooria ütleb tõesti, et kui kõike neid jälgida, ühest etapist teise liikumist toetada, õpetaja oma strateegiaid muudab vahepeal, siis 2 aasta pärast keskmiselt peaks olema need lapsed meil siis sellised, kes juba hakkab tekima selline ladus kõne, et juba suudavad ka vastata siis nii geograafias, loodusõpetuses, et selline on siis nagu see kõnearengu faas, mida me peaksime endal meeles pidama. Aga me räägime siis rohkem igapäeva kõnest, et kui me tahaksime ainekeel niivisi ladusa oskuseni jõuda, siis läheb kindlasti rohkem aega. Jah, aga termine me õpime ikkagi igapäev ka, et... Nii et sellised olid need kõnearengu faasid ja mida on alati lohutav teada on see, et Minnesota ülikooli professorid alati ütlevad, et iga inimene on elus ära õppinud ühe keele, oma emakeele. See tähendab, et me oleme kõik võimelised õppima ära teise, kolmanda, neljanda, viienda. Ka oma emakeele õppimisel me läbisime need etapid, praktiselt aasta otsa olime vait, eks ju. Ja siis alles hakkasime tulema üksikud holofraasid ja ei vastused ja nii edasi. Ja nüüd me räägime tegelikult seda ju ladusalt. Nii et selles suhtes on see meile kõigile lohutuseks ja ka õpetajatöös ka. Nii, aitäh! Aitäh! Hetkeks võite rahulikult istuda! Nii, et me oleme jälle sammukse nüüd lähemale jõudnud, mida me siis ootame oma välispäritolu õpilastelt või siis nendelt, kes ei räägi seda keelt, mis on kooli õppekeel. See on nagu meil aluspõhjaks. Ja nüüd on siis see küsimus, et mis see digimaailm siis ikkagi on? Kuhu see laps tuleb, ta tuleb meile kooli sisse ja me ütleme, et ta sise on meiega koos ka digimaailma. Et kas see on ainult arvutist leitav asi? Kas see on mingi spetsiaalselt, nagu meil praegu see raamateks, mis me teeme, et on spetsiaalselt ikkagi loodud selline õppevara? Või on veel mingid vahed? Ja mida me võime rääkida, mis see digimaailm kooli tähenduses tähendab? Ja illustratsiooniks ma pean seda rääkima, mis illustratsioon siin taga on. Ma küsin, mis te ise arvate, mis see on? Kõlar õige. Kas on keegi Mõisaküla koolist? Ma võtan ennast kokku, ma kirjutan tänukirja, sest et praegu on siis on Eestis käimas üleriigiline lõimitud aine keeleõppe kuu ja eelmine nädal oli just selline lõimitud aine keeleõppe päev, kus siis minu osaks oli rääkida lõimingust. Ja mina noh, sa ikka Google ikka võtad ette ja lõin sisse Google'isse sõna pildid lõiming. Ja see oli esimene pilt, mis tuli. Ja siis viis see mind Mõisaküla kooli kodulehele. Mis te arvate, mida on siin lõimitud?
lõiming. Lõiming on, eks ju, ka keelekümbluse kõikide asjade alus, see on lõimitud aine keeleõppe. Pakkuge välja, mis lõiming siin on? Arvutiõpetus, jah? Tehnoloogiaõpetus. Mm-hmm. Tööõpetus võib olla, jah? Ja füüsika on, jah? Mm-hmm. Täiesti, ma tõen, kui see pilti näed, mõtled, et no, see on täiesti geniaalne lähenemine. Mõisaküla koolis lõimiti arvutiõpetust ja muusikat. Ja selle kodulehe andmetel on tegemist maailma kõige odavama kõlariga, mis tegelikult pidi toimima ka. Ja suhteliselt hästi toimib. Ja miks ta veel on väga hea jällegi kodulehe andmetel on see, et kui ta maha kukub, pole kahju, ta katki läheb, sa kohe uue teha. Et selles suhtes minu arust väga selline lihtne näide elust, kõik paneme, lõimime ära ja selline, noh, ja kui palju rõõmu tegelikult, isegi juba lasteajas, kui mõtleme. Nii, aga ma nüüd siis ikkagi, mis see digimaailm kooli tähenduses tähendab? Meil on, ise olen ka mõnel hommikul käin õpetajaks, esimene asi, mis on läheneks, ja panen ikkagi arvuti sisse. Aga mis see digimaailm võiks tähendada kooli mõttes? Noh, kui me mõtleme praegu? Noh, minu kool, minu klassiruum ja digimaailm järsku siin sees. Mis see minu jaoks tähendab? Võib-olla Saaremaal on mingid huvitavad mõtted. Ei. Ei mitte, et Saaremaa oleks selles mõistes eriline. Saaremaa on muidugi igas muus mõistes väga palju eriline. Aga ei no, selles mõttes, et tänapäeva kontekstis on ju digimaailm kõik see, mis on meie ümber, et paratamatult me oleme kõik selle sees. Et lapsed ju eriti, et õpetajad võib-olla veel mõned pursivad natuke vastu, aga et see kontekst, milles lapsed õpivad ja mida nad nagu tajuvad enda ümber, et see on niivõrd palju seotud selle digitehnoloogiaga, et paratamatult nagu, noh, tuleb õpetajate elu siin sammu pidada ja tegelikult siis noh, nagu leida neid uusi viise, et tunnis on ju tavaline, et sa oled seal klassi ees ja siis on õpilased, nokivad oma telefone või vaatavad seal ühte teist, et siis on nagu see õpetaja selline oskus, et mis moodi see kõik enda kasuks tööle panna, et mitte lasta nendel olla kuidagi niimoodi seal oma mullis ja et kaasata ja haarata, et õpetaja vajab nagu natuke teist moodi oskuseid, et tulla toime selle kontekstiga, et see on nagu sükke tänapäeva paratamatus tundub, et kõik ongi, tänapäeva maailm ongi digimaailm. Ja tõesti, et õpetaja peab mõtlema, et kuidas üle trumbata on ju, et see, et ta ei vaataks mitte oma asja, aga ma pean ise omal pool pakkuma midagi sellist. Nii. Mida digipöörde koolitajad mõtlevad sellel? Minu jaoks on digimaailm üks suur võimalus. Esiteks võimalus nagu lisavahendina, et hakkama saada keerulis olukorras, kui ma nagu vajan infot või mingisust äppi või mingit asja millegi tegemiseks. Teiseks on minu jaoks digimaailm üks juhke ressursside hoidla, et internet seal juures on hästi oluline, et kui seda ei ole, siis on palju keerulisem ja võimalused on palju vähemad. Ja siis ma tunnen, et mul on nagu digilõhes, et teistel on nagu midagi enamat ja mul nagu ei ole. Ja kolmandaks minu jaoks on digimaailm on mälestused, et võimalus hoida ilusaid kenasi mälestusi ja neid uuesti vaadata, tekitada head emotsiooni. Ja sellised huvitavad asjad, et ta on, muidu ta on ju tehnoloogia, mis meid on lihtsalt olemas, aga küsimus on, mis sa sellega teed. Ja õpetajana minu jaoks on digimaailm minu eesmärkide ja minu õpilaste eesmärkide täitmise lisavõimalus ja vahend. Ehk siis eesmärk ei ole digi, eesmärk on midagi muud. Ja digi peab toetama kõike seda täpselt samamoodi ka kooli kultuur, kooli ruumid, koolis olevad vahendid. Et sellel paberitel oli väga vahvalt välja toodud need visuaalid, et sellised asjad peaksid olema siis keelekümbluste klassides. Aga tegelikult peaks Eesti ja kõikides koolides olema väga palju enam seda ümbrust, mis meil on. Igasugused seinad peaksid olema täis plakateid, tekste, mõtteid, sest et me saaksime uue minna ja kõiki neid asju teha, sest et meie klassik, kui me käime, on pigem hallid, oleme nagu muusiumis, midagi kuugi teha ei tohi, et see ei toeta õppimist. Ehk siis nüüd on tundub nagu, et see digitaalne paber nagu toetab, sest et sinna ma võin kõike teha. Aga tegelikult ma võiksin ka koolis füüsiliselt kõike teha, mis on turvaline loomulikult. Et kui digiseostus numbritega,
kas siis Bloomi taksonoomia kõrgemad tasandid ka digimaailmas? Minu meelest Bloomi taksonoomia kõrgem tase ongi digimaailm. Me astume üle kõikidest alumistest astmetest ja hakkame kohe looma, analüüsima ja kõik need muud tulevad juurde sinna. Et isegi digimaailmas on teha asju, milleks sa ei pea mitte midagi teadma, midagi meenutama, midagi kordama, see juba võimaldab mul seda. Et me lähme nagu tagurpidi ja siis vaatame kõige lõpus, et kas sa siis midagi nagu sealt alumisastelt ka nagu teadsid, aga see on kõik juba selge. Eks kus me arvutid, robootikaid ja asju teeme, me ju ei pea nii palju rääkima. Me ütleme, et meil on näed asi, et vaata, mis ta teeb. Ja me oleme kohe ülemisel otsal. Valga, kuidas see digielu teie kooli mõjutanud? No, minu lapsed, kui tulevad tundi, nad küsivad, kas täna on digivahendid. No, tahvile arvutid. Kui ei ole, miks ei ole? No, kui ma ostsin oma, siis ma uurisin, millised äpid on ja mis ma saan kasutada muusikas ja otsisin neid ja mind praegu ei ole, ma olen siin Tallinnas, aga mind asendab õpetaja, kellele ma ütlesin ja lapsed töötavad tunnis ja kasutavad Perfect Piano ja Kids Piano, nii palju äpi, nad proovivad mängida, õppevad noote ja pärast mängivad siin arvutis ja pärast mängivad klaveril ka. Ja ma kasutan Learning Apps, palju tegin oma äppe ja kasutan eesti keeles ja vene keeles erinevates klassides ja erinevates teemades, alates no, kolmandas kindlasti üheksanda nii. Ja no, tavaliselt ei ole kõik, et iga tund sellepärast on teised õpetajad, kes ka peavad no, kasutada. Aga meil on tunni plaan ja tabel, kus me paneme, kuidas ja millal me võtame tahvli arvuteid ja no, tihti kasutan. Mina uurin ja kogu aeg no, proovin nendega töötada ja lastele on väga huvitavalt. Ja me rütmiga tegeleme no, tahvli arvutis ja mängime ja erinevad harjutusi, mis ma kostasin. Ja see on Learning Apps õppekeskkonnas ja Moodle ka kasutan ja kui ma küsisin lastelt, kas teile on huvitavalt ja nad ütlesid huvitavalt ja ma võtsin osa HITSA konkursil eelmisel aastal ja sain kolmanda koha ja YouTube'is minu töö on ja siis see on keelekümblus tund, mu teema muusikainstrumentid saab vaadata ka. Aitäh! Teil ei ole siin mikrofoni praegu enam statsionaarselt, jah? Toome selle. Ma ei tea, mida sa rääkida tahtsid, aga mul on sulle täiendav küsimus ka, et sul õpivad osa inglise keeles, osa eesti keeles. Kas see digimaailm on neil ka eraldi või on midagi koos? Just, see on ikka koos. Ja ka meie mitte eesti päritoluga õpetajad, kes tulevad kas Inglismalt, Ameerikast, Prantsusmalt, kohandame ka ära meie süsteemi kasutama. Aga selle digimaailma mõtte juurde jõudsin ma tegelikult, või tekitas minus mõtte, mida ma nägin eile ja mõtlesin, oli ajujahti vaadates. Investor küsis ainult ühe küsimuse, miks? Ja mulle tundub, et kõik need, kes seal valdava enamus läbi põrus, ei olnud sellest taksonoomia sõudnud nendele tasemetele, et läbi mõelda, miks? Et me jah, me kasutame, me teeme ja see kõik on fun ja tore ja nii edasi. Aga miks me seda ikkagi teeme? Mida me selle läbi õpetame või mida me selle läbi soovime saavutada? Et siin tuleks nagu rohkem läbi mõelda, et jah, ta võib midagi tekitada meie arvates, aga. Mis tegelikult viibki meid meie järgmise küsimuse juurde, mis oli see, et kui me nüüd saime teiega teada, et no, ütleme tõesti, et kui me loeme praegu ka meediat või ikka räägid õpetajatega, siis kõige suurem on see esimene hirm, et mida ma hakkan peale, kui minule tuleb klassi laps, kelle kodukeelt ma ei oska. Ehk kui meie laps on selles esimeses kõnearengu faasis, vaikivas perioodis, et siis mida teha esimese kõnearengu faasi juures selle lapsega? Ja kui võrd on siin seda digivõimalust? Ja kas peab olema digi? Või ei pea? Mida võiks teha? Võt, tuleb see laps sisse, meil on enamus koole ikkagi on arvutitega koolid, eks ju, maailm on lahti, kõik. Et mida võiks teha selles vaikivas perioodis selle lapsega? Mis on see kõige olulisem asi?
andke käega märku, kellel on kohe mingi mõte, et võib-olla ka see, et mis esimene asi on. Siin on see digita või digi ka, eks ju? Tahate palun, meenutada. Sealt. Ma kujutan, et on, töötab. Nii, me peame leima ühise keele kuidagi. Nüüd kaumas ristume nagu selles mõttes, aga ma mõtlengi, et kui tegelikult lasta lapsel seal digimaailmas midagi teha, siis sa ju näed, millest tema huvitub ja kuhu lehele ta läheb ja mida ta seal vaatab. Ja siis hüppad ise juurde, oh, sa teed ka siukest asja, ma olen ka näinud. Ja hakata sealt minema ja täiesti näidata, et see on jee, lahe, meil on siuksed asjad. Ja ma nägin juhte, siuke Ameerikas on üks siuke sari nagu Teachers, mis räägib siis õpetajate elust, on siin komöödia saris. Ja seal oli ka, et klassi tuli siis Hollandist tüdruk Ameerikasse ja kui ta uusest sisse astus, ta oli hästi ilusti tüdruk ja siis õpetaja oli nii vaimus, et oo, nüüd tuleb üks mingi beautiful, beautiful ja siis kui lapse suu lahti tegi, siis oli Hollandi keeles ainult ja õpetaja juuksed püsti loomulikult selle peale. Aga lõpuks, kui nad leidsid, et on olemas Britney Spears ja mingisugused pop, idolid, mida mõlemad oskasid nimetada, said suurimateks sõpradeks lihtsalt nimetades kuulsuste nimesid. Jah. Et inimesi kokku viia, nagu silla ehitajaks olla, eks ju. Huvisi teada saada. Mis võiks veel selles esimeses faasis olla oluline? No, mina tean, et peaks jääma ikka selle ühe keele juurde. Et hakkadki rääkima eesti keeles ja siis õpilane mingi hetk saab aru, et ei saagi teiste keeltega hakkama ja siis ta lihtsalt, tal tekib see vajadus ja ka soov õppides, noh, et ka turvaline keskkond on ka loomulikult olemas, siis ta hakkab seda nagu keelt õppima ja noh, traditsiooniline on ikka minna piltidega, aga need pildid võivad ka olla seal learning appsis sama hästi, et kui õpetaja soovib teha tööd terve klassiga, siis ta saabki õpilasele anda digivahendi ja ma tean, mitmes koolis on õpetajad nii lahendanud, et see, kes on tulnud viiendasse, kuuendasse klassi juurde, siis vahepeal siis on nagu kokku lepitud, et nüüd igas tunnis ta õpib neid esmatarbe sõnavara, oma nime, kuidas küsida tualetti, kuidas kõike muud teha ja siis mingi 2-3 kuu pärast ta läheb alles selle aine juurde. Et kõigepealt siis õpitakse 3 kuud, tegeletakse ainult selle esmatarbe sõnavara õppimisega ja sellega, et õpilane saaks aru, et seal koolis kõik õpetajad räägivadki eesti keeles. Et ei minda üle teise keele peale. Ja sa näed, et siin võiks olla mingi digivahendi tugi olemas? Ja kindlasti. Ja. Mm-hmm. Sest õpetaja ei jõua kogu aeg teha, rühmatööd kogu aeg diferentseerida. Aga ta jõuab seda teha, et kui nad meeskonnas lepivad kokku, kes millise valdkonnaga tegeleb, kes millise digilahenduses teeb mingi selle sõnavara õppimise variandi, siis see tehaks ära ja siis niimoodi ta siis näiteks 3 kuud liigub. Seda ma olen ise näinud. Mm-hmm. Nii, keegi tahaks veel näiteid tuua. Kui mõelda kõigile nendele 4 faasile, kuidas teile tundub, missuguses kõnearengu faasis digimaailma võiks kõige vähem kasutada? Teie arvamus? Ei olegi arvamust. No, mina arvan, et seal 3.-4. faas ikka, kus on vaja vestelda, rühmatööd teha. Aga noh, ta on ju kogu aeg keelekeskkonnas. Ta kui ta on klassis, ta kuuleb eesti keelt ja ta selles mõttes ta ei jää nagu sellest ilma sellest keelekülast ja kõigest. Aga kui ta, see hetk, kui tal on ikka vaja vestlema hakata, siis tal on ikka vaja partnerit, et päris robot seda ära ei tee veel praegu. See on esimeses. Nii, ja miks? Jube hea on, kui keegi minu mõtte ise elatleb. Ja selleks midagi muud tegema kui pilti valima või omakeelset juttu kirjutama. Mina arvan hoopis risti vastu teie arvamisele. Oleneb muidugi esimeses faasis, me võime veel eristada mitmeid faase. Aga see, kui laps tuleb võõrasse keskkonda, siis on inimlik suhe tema jaoks kõige olulisem. Aru saada, kus kohas ta on, kuidas ma trepist üles lähen, kus on õpetajate tuba.
Nii et, et selles mõttes esimese faasi alguses ma arvan, et digimaailm on see, mida Birgi näiteks tõi, et, et me leiaksime ühiseid huvisid või et ma ei välista seda, aga esimese faasi puhul vaikival perioodil peaks ta ennast tundma turvaliselt ja et me ei sulgeks niivisi, et virtuaalmaailm on see, mis turvalisuse loob, vaid see reaalne maailm. See, kus kohas ma olen paljudes koolides näinud kuvareid väljas, kus kohas näiteks seal on kirjas tema enda keeles tere hommikust, Ahmed, tere ka teistele, et, et see on miskit muud. See, et majas kõik õpilased teavad või õpilased, kõik töötajad teavad, et temal võib abi vaja minna ja on olemas need tugiõpilased, kellega rääkida. Sa tahad nüüd juurde öelda. Tahtsingi öelda, et noh, kui laps tuleb algklassi, siis tal ongi see klassijuhataja, kes selle turvalisuse tekitab, aga noh, me peame mõtlema ka teiste õpilaste peale, et meil ongi alates viiendast klassist on meil siis tugiõpilased, kes siis viivadki nad garderoobi, viivad nad klassi juurde, viivad sööklasse, et on nendega kaasas ja suhtlevadki tihti siis ingliskeele kaudu. Aga noh, et siis ei ole enam seda õpetajat igal pool. Et siis ongi õpetajate omavaheline meeskonnad, et kuidas nemad siis seda keelt õpetavad, aga selle turvalisuse, nagu me oleme lahendanud läbi õpilaste. Ja eakaaslastega koos peaks nad ikkagi algusest peale olema nii palju kui võimalik, et ei ole niivisi, et kui nii õpilane on valmis tehtud õppimiseks, siis läheb ta klassi, et eakaaslastega suhtlemine ja seal võib juhtuda see, et see virtuaalmaailm on oluline. Kas GPS võiks ka siia virtuaalmaailma lugeda? Mingeid tehnilisi vahendeid veel? Et tegelikult võib-olla ongi meie pealkirjas on küll digimaailm, aga me peaksime võtma selle õuesõppe, kus on ka reaalsed objektid olemas ja kõik selle ka sinna sisse ja ka muud tehnilised vahendid, ka katsete tegemise, kus kohas saab olla see, kes keelt ei oska, aga ta tegutseb väga aktiivselt, tema valab kuhugi või sõelub midagi. Ja ta tunneb ennast sama hästi kui see, kes pärast katsest järelduse teeb, millest ta tegelikult sai aru, sest ta nägi, mis settis, mis jäi veepinnale hõljuma. Nii. Aga tõesti see kõik see, mis te rääksite siin, et seda tõestab üks tagaside, mis on tulnud koolist, et me ikkagi kogume koolis seda tagaside, et kuidas nad on hakkama saanud, mis nad on teinud. Ja see tagaside koolist tõestab seda, et just see esmane kontakt on olnud kahepoolselt, mõlemapoolselt väga positiivne, et õppele juhatuses kirjutab, et koostasime neile esialgu sellise tunni plaani, et nad saaksid jõudu mööda kohaneda. Suureks abiks on tugiõpilased, et ikkagi see inimlik kontakt, eks, kellega koos söömas käia ning maja peal ringi liikuda. Praegu istub kogu kamp eesti keele tunnis. Toimub koostöös õppimine, meeleolu on rõõmus ning õhkkond vaba. Eesti keele õpetaja on vähemasti minu arvates alates sellest ajast, kui uutest õpilastest kuulis, palju naerusuisem kui tavaliselt. Minu tugiõpilaste grupp on eriti uhke ja rõõmus, et pere just meie kooli tuli. See on täiega vägev, et nad just meie kooli sattusid, kõlasid armusavaldused, kogu koolipere on väga abivalmis. Nii et mina täiesti toetan ka seda, et digimaailm loomulikult me ei saa teda ükski maha eemale jätta, ta ongi, noh, ta ongi, me olemegi siin, aga ikka kogu aeg see küsimus, miks me seda siis teeme. Nii, ja nüüd ongi siis see, et kui me enne siin küsisime, et mis see digimaailm on, et võib-olla te oskate öelda, et mis on need eriti populaarsed, me teame, et YouTube on kindlasti kõik sellid asjad, aga kui me vaatame, et ümber ringi praegu toimub ju selline suur protsess haridusministeeriumi eesvedamisel, et toimub õppevara kaardistamine ja siis vaadatakse, et mis, kus siis õppevaras on sellised lünki, et kuhu võiks luua siis digitaalset õppevara, eks. Et aga nüüd on küsimus, et kuivõrd palju me peaksime üldse seda spetsiaalset õppevara looma, kuivõrd palju me tegelikult saaksime ära kasutada juba seda, mis juba olemas on. Ehk nagu ma tean, siin minu kolleegid ajaloolased ütlevad, et kohe-kohe saab, on digitaliseeritud ajaloarhiiv, et tegelikult ajaloõpikud siis enam vaja ei olegi digitaalsel kujul. Et kas on teil mul juba mõni näide, mida noh, te teate, et teie koolis õpetajad või teie ise kasutate ja olenemata sellest, kas ta on spetsiaalselt loodud teie jaoks või mitte. Et mis on need varamud tegelikult, meil on noh, tee lahti arvuti ja sa leiad, eks? Mis need võiksid olla? GPS kõlas juba siin tegelikult, et kas seda ja kuidas saaks kasutada, eks? On veel midagi? Mida emakeelsed õpilased rõõmsasti kasutavad ja mis võiks siin ka kasulik olla?
jah , võttis sõnatuks korraks et no ma ei , minu meelest ei ole nagu siin üldse küsimus ju selles , et mis need on , et neid vahendeid ja neid keskkondi ja võimalusi on noh , metsikult , selles mõttes neid on tohutult palju , et pigem on seal nagu see küsimus , et kas sa leiad need üles , need kõige sobivamad , ja kas sa oskad need tööle panna sellisena , noh , ma mõtlen , mis ei ole nagu konkreetselt siis loodud võib-olla kooli ja õppe konteksti jaoks , et pigem on nagu siin see rohkus ja küllus , mis tekitab võib-olla isegi segadust , on ju , õpetajas , et ma ei tea , jah , noh , et mina olen ka ise ajaloo- ja ühiskonnaõpetuse õpetaja ja tegelikult noh , ühiskonnaõpetus on muidugi nagu eriliselt selline hea aine selle külje pealt , et tegelikult kõik , mis on , et on nagu reaalselt ju kasutatav seal ja lõimitav ainesse , et ja ajaloos ju ka on ikkagi üksjagu neid erinevaid võimalusi ja noh , kui siin on nagu nüüd mõte või see taust see , et mis siis nagu teistkeelse võib-olla õpilasega ka , et noh , ajalugu on nagu selles mõttes ka ju tänuväärne aine , et seal on nagu ei ole noh , et ühtepidi ongi ju rahvusvaheline keel seal igatepidi sees kogu aeg , ükskõik , kas me räägime ainult Eesti ajaloost või räägime laiemast ajaloost ja siis on seal ju numbrikeel ja tegelikult hästi palju nagu saab läbi pildikeele ja kõige , et noh , nagu nendes minu ainetes ei tundu üldse keeruline , et tegelikult olenemata sellest , mis keelt sa kõneled , noh , sa ikkagi nagu leiad selle ühise väljundi , et mul oli eelmine aasta selline hea kogemus õpetada 3 nädalat Sakala gümnaasiumis Tallinnas ja noh , seal oli nagu see mõte , just , et seal oli nagu see mõte siis või see taust see , et noh , mina tulen ja õpetan siin eesti keeles ja et siis vaatame , kuidas läheb , noh , sest et tulebki õppida nüüd juba ju eesti keeles ja see tundus nagu ka alguses selline üsna noh , nagu väljakutse , et noh , minu jaoks sellepärast , et mina ise vene keelt väga hästi ei kõne , noh , et ma nagu küll saan aru natuke ja tegelikult ka ise ju koolis kogu aeg õppinud , aga noh , ikka , et see taust on . Ja siis nagu noh , kuidagi läksin , aga et seal muidugi õpilased ka , noh , üks ongi see taust , et kuidas võeti vastu , et see selline soojus ja rõõm ja isegi , kui me hakkasime siis pusima nende ajaloo mõistetega seal ja noh , et me hakkasime minema Eesti ajaloo ja muinasajaga ja kuidas seal selgitada kivikirstkalmeid ja noh , mul absoluutselt polnud aimu , et kuidas need asjad võiks olla vene keeles , aga siis seal oli nagu kohe näha , et kuidas see nagu selline kamba jõud noh , käis läbi nendest asjadest , selles mõttes , et üks seletab ühtemoodi , teine teistmoodi , et ma ise proovisin teadlikult vältida ikkagi seda , et ma võtaks ka appi inglise keele , vaid noh , jäin mina kogu aeg siis nagu oma emakeele juurde ja vajadusel siis nemad seal selgitasid omavahel , kes kuidas . aga üldiselt tundub nagu , et läks päris kenasti , et noh , nad kogu aeg siis omavahel vajadusel , et seal oli ka ju erineva , noh , erineva nagu eesti keele oskuse tasemega õpilasi , et siis mõne jaoks oli keerulisem ja mõne jaoks jälle lihtsam , aga et see nagu koostöö ja see rõõm , mis noh , nagu seda õppimise protsessi saatis , et see oli päris imetlusväärne , et nagu selline hea kogemus ja noh , meie koolis on olnud ka külalisõpilasi , vahetusõpilasi siit-sealt , et üks Mehhiko poiss ja üks tüdruk oli Saksamaalt , et noh , ka , et tegelikult hästi palju vist sõltub sellest , et kuidas see nagu ümbritsev seltskond seal on ja kuidas see soosib , et noh , võib-olla mõni õpetaja nagu ei ole valmis ja küps selleks , et ta võtab selle õpilase ja proovib nagu siis temaga toimetada , aga noh , paljud on ja et see on nagu selline ka kooli võib-olla küsimus , et kuidas noh , kuidas siis nagu võtta nad vastu nii , et nad tunneksid ennast hästi ja saaksid , noh , leiaksid neid võimalusi , et aga nojah , just , et see digimaailm on nagu nii lai , et siin on nagu ainult see oskus , et sa leiad üles õige nagu lähenemisviisi ja tegelikult kõik tundub nagu , et on avatud ja võimalik . Toomas ? ma väidan , et selleks , et saada see õige materjal kooli , ei vaja me mitte taas mingisuguse õpiku või töölehe loomist sinna virtuaalsesse maailma , vaid me vajame
seda, et me muudaksime oluliselt õpetaja töökoormust riiklikult. See tähendab seda, et mida mitmekesisime kirjum on õpperühma koosseis ja mitte ja mida erinevaid väljakutseid see õpilaskooslus pakub. Seda esiteks läheb õpetaja rohkem vaja aega, et kõigi individuaalselt tegeleda, seda organisatsioonset tööd teha ja leida need materjalid, seda ühelt poolt. Teiselt poolt on tugisüsteem, ehk ka kaks õpetajat mingil hetkel peaks olema klassis sõltuvalt ajad. Aga see ülejäänud aeg läheks just nimelt õpetajal koostöiselt materjalide koostamiseks, mis sobib sellele seltskonnale, sellele õpilaskontingendile, kes teil ühel või teisel hetkel seal on. Materjali maailmas, ka Eestis, on kohutavalt palju. Seda läbi töötada ja luua just nimelt nendele õpilastele sobiv materjal, selleks on vaja aega. Näitena tooksin siin Singapuri, kus õpetajal on 15 tundi õpetamist ülejäänud koostööks, nii planeerimiseks kui refleksiooniks kui materjalide välja arendamiseks. Ja ka seal esitatakse küsimusi, mitte et mida sa tegid oma kooli jaoks, vaid kuidas sina sellel õppeaastal arendasid haridussüsteemi läbi oma õppematerjalide näiteks. Et see on üks koht, kus me peaksime muutma hoiakuid ja ka reaalselt õigusnorme, õigusakte, et anda õpetajale see aeg ja see võimalus üldse seda tööd teha. Sest et muidu oleme ikkagi konveieril, muidu oleme ikka tehases. Olen absoluutselt nõus, sest tõesti maailm on, et näiteks nagu see kasvai see, kui me alguses küsisin, et noh, et digimaailm ja et mis see tähendab õik, et tegelikult olgem ausad, et see on ju noh, ta on nii loomulik osa, et me enam ei oskagi aru saada, et kus see digimaailm järsku pihta siis hakkab, eks ju. Noh, panen ID-kaardi sisse, on tegelikult ma olen juba digimaailmas, aga see on minu elu loomulik osa, et selles suhtes ta on juba meil koolis sees, ta on sees, nagu ma ütlesin, ka välispäritolu õpilastes ja me võib-olla me enam ei peakski püsitama sellist küsimust, et mis ma siis nüüd digimaailmas teen, mis ma tavalises maailmas temaga teen, eks ju. Ja õpetajast me ei saa loobuda ja õpetaja ongi kogu selle asja kõige tähtsam. Ja me jõudsime ikkagi minu arust väga olulise asja, nii et õpetajad ikkagi on selle asja võtme isik. Et olgu meil arvutiga või mitte arvutiga. Ma ütleksin õpetajad mitmuses, sest koostöö on tähtis, isegi kui ma olen klassis üksi, peaks mul olema partner. Nii. Ja siis mis me siis ikkagi kokkuvõtteks teemegi? Kokkuvõtteks ütlemegi seda, et keel on sild, aga digimaailm on silla tugisammas. Eks see digi on ju kõik see, mis meid toetab, ehk siis küsimus, miks on ju, miks ta peaks meid praegu toetama, miks just niimoodi toetama. Et meil oli teiega siin väga meeldiv veeta see 2 tundi, mis alguses tundus üüratu pika ajana, nagu ikka, kui koolitund pihta hakkab, siis mõtlen, mis on 45 minutit teen, eks siis järsku on juba 45 minutit otsas. Ja eks see kokkuvõtta on tõesti, nagu ma juba ütlesin selle ära ka, et keel on sild, digimaailm on meie lahutamatu osa ja ma tõesti soovin teile kõigile selliseid värvikaid, nüansirikkaid õpilasi, mida erinevus rikastab, mida erinevad, seda paremad, seda rohkem õpetajad ennast kokku võtavad, ka mina õpetajana, mida rohkem mul eritasemise lapsi on. Et ilusat päeva teile siin ja suur aitäh nende mõtete eest, mida te olite nõus meiega jagama. Ja nüüd lõpetuseks ikka. Enne kui lõpetud, seal on 3 pakki erinevaid käsilehti. 2 ma juba näitasin, on muukeelse lapsega seotud ja 3. on Hiie Asseril seotud erinevate keeleosaoskuste harjutamise ülesannetega. Nii et enne lahkumist, aga lahkumisin on veel natukene aega. Jõuame ikka veel vaadata veel erinevatest keeltest, eks me oleme rääkinud erinevatest keeltest, oleme rääkinud juba digikeelest ja nüüd siis veel üks väike aeda jälle ei läinud. Kas te nüüd saaksite uuesti panna selle viimase ja selle filmi? Puhu! Это слишком прост. Tänava latern. Молодец. Риткат. Коэль. Даша.
Ta on üks paganama nõutlus, ma ütlen, sõnakisk ei kuula. Lежat, sidet, lapu. Даша, пойдем. Скажи до свидания. Я так. Ты почему мне не сказала? Ka koerad on meil erineva keelsed. Mis siis inimestest rääkida? Suur aitäh teile, ilusat päeva ja ilusat nädalavahetust. Nautige kevadet. Ja uskuge endasse.